Hello. Tuzaan caan ah Laimi u le nau vialte, Khrih ah u le nau vialte, Rungtlang authawng ning kut kan in tlaih hna. Tuzaan nih a kan ṭhutpi hnga dingmi kan main speaker, main speaker biachimtu hi hlanlio minthang Sangzel Hakha nih Hakha um balmi cun nan theih dih lai zeicahtiah cun nih cu radio ah siseh cun stage show hei ti bantuk khuai hei ti bantuk amah hi hlasa hmasa bik hmaisong an rak si bantukin upa deuh nih cun Christmas hlai ah Christmas lai ah hla nan rak ngaih lengmang mi zeilo hla kha lawmhnak ni sung bik ni timi hla khan na vun theih bik lai tiah ka ruah. Mah pa kha mah hi si timi kha atu cu internet hi ṭha tuk cang i mui lang bak hin nan vun hmuh ko he. A vun merh zimziam vun khin cing kha tlanval lio mui zong kha vun tang rih i Hakha lan sung hrawng hrang dawr rak tuh lio kha nan mitthlam ah cuang rih ko lai. E farfar zong tuzan caan hika zawn hin hlasa kho ding in vun ṭhu kho. Na caan he caan pek kha fawi bak lo. Caan hi punghman tein caan hman tein rak kan pek lengmang kan i lawm. Pu Fung zong tuzan caan ah a lungsiherh bia a kan chimh lai. Lalpi pa hi cu punghman si. Nih hi cu a caan a pekmi hi tlawmte ti lo. Computer lei zong ah hin amah nih hin biatak tein a kan tawlrelpi nak cung ah hin lunglawmhnak kan ngei i tuzan ram chung len a rak ṭhu dingmi hi kan nau le kan fale hi Chaw Ṭhu le Billy Black an si lai i anmah hi bom nih a puahmi hna pahnih hin an ke ah bom nih a puah veve mi an si. December thla 2023 ah khan a puah cang hna i tutiang hi an dam taktak kho rih lo ni thlop lio si. Anmah zong hi tuzan caan a hal duhmi nan rak hal lai. Cun hika zawn hin ca nan rak ṭial tik zongah khan thazaang peknak bia tete nan theih ahcun thazaang chuah kho rak i zuam cio law tipep chungah hmunthur bantuk kha cu ca nan ṭial zongah cathur hnawm hei ti bantuk la au ca hmanh ah ṭhahnem lomi kha cu kan in delete piak ko hna lai nan ngei rak chia hlah zeicah tiah cun ca kan ṭial tikah bia kan chim takmi ca ṭhahnem ma ṭhahnem lo timi tu kha tuaktan bu tein ṭial khawh chim khawh kan rak i zuam cio lai timi zong kha ka zawn thong ka rak thanh hna i atu cu hmasabik ah Pu Sangzel sinah kan vun kal colh ko lai i a siaherhmi chim hlan ah introduction ah lei kan vun kal lai mah nih introduce rak i tuahnak si lai i zeitik in dah hla kha rak phuah i zei hla dah rak phuah hmasa bik i mah cucun an band kha ahote pawl dah khi ṭhitum hna an vun si timi hna kha kan philh ciami vialte kha mah nih vun kan chimhnak caan si rih lai kan i lawm. Khuakip ramkip ummi kan Lai unau hawikom u le pa le le nau le hna nan dam cio hna maw? Pathian dawtnak thawngin nan umnak cio ah nan dam cio. Pathian thluachuahnak tangah damnak nan hmuh i cun eidin zong sia cun hnipuan fun ei le thil dang zong Pathian dawtnak thawngin nan hmuh cio kan zumh. Cun harnak a tongmi, zawtfahnak a tongmi le ngaihchiatnak a tongmi zong nan thlacamnak kan Pathian nan leh hna i nannih zong Pathian dawtnak tangah nichiar khua nan sak ka zumh. Tuzan lei ah nan hmai ah biachimnak caan ṭha ka hmuhmi cu kai lawm taktak. Zei ruangah kan ti si ahcun kei hika ka phak hnu zongah hla ka phuahmi a um le semnak lairawn ti ve semnak lungrawn timi cu zongah cun vawleicung khuanuam khuanuam bik ka phan nain a nuam cemmi ram cu kan Lairam hi si ti kha ka la phuahmi zong cu a si. Le kei cu Laitlang ah nuam tuk ka ti cun a dawh zong ai dawh tuk ka ti. Le cuti ai dawh tukmi ram ah kan khualipi Halkha i kan bochanmi hna kan u kan nau nih hi bantukin biaruahnak nan tuah i cun dothlennak caah ai zuammi hna bawmhnak le cun anmah he pehtlaih in khakha biaruahnak nan tuahmi a ṭha tuk ka ti. Nan biaruahnak zong cu zeimawzat cu ka rak ngai. Cun Lianlian he hika kan phak hnu ah ai theimi keimah zong 2018 ah khan a umnak Calgary ah dingdi concert kan tuah i cu zong ah cun host a kan ṭuan piak i khan ah khan kan i thei le le cucu kei zong khate khan higa hruaitu Pu Henry zong nan si ah cun atu Pu Fung Hmung zong na si ah cun hlasak thiam nungak farhlawn sung zong nan si ah nam mui kan hmuh hna kai lawm tuk a ngaitu nam mui in hmu kho hna hmanh hlah ning law atu ah nam hmai biachimnak caan ṭha ka neih tikah hin hihi ka zan mang hmanh i kai manh khawh lomi si kai lawmh takmi kai lawmhnak a tlingmi a si. Le zei ruangah kan ti si ahcun kan ngakchiat lio ah hin Tang ruk tang sarih kan rak cawn lio a sin ka thei ko kan khua Lungler siang kan rak kai lio in hla pakhat kan rak ngeih mi hla kan rak theihmi cu A duh nih phai ko hna seh sui Hakha zing ci ciai a nuam nan ti cio maw vancung sui khuapi khi ka tahchun na min thang chin ko seh ti rak si le Hakha khua hi cu kan van phan le hi atu chan in kan zoh si ahcun New York khuaphak le Toronto khuaphak le Paris khuaphak bantuk hin Hakha khuaphak he khuatelei mi nih cun cutluk cun kan lung ah khin excited kha a rak si. A rak nuam tuk. Le cu cutluk i khua kanmah kan Laimi nih kan sunhsak vemi nan au thawng ah biachimnak ka neih mi cu kai lawm tuk cun a ka ngaitu atu ah kan innpa chakthlang Halkha i dawrthar cun ka hawikom ṭhing cun kan chungkhar le kan Lai miphun vialte in hmu chinchin hna nang lo zeitluk kai nuam hnga kai lawm tuk cu ah cun tuzaan ah biachim a ka sawmtu Rungtlang Authawng nan dihlak cungah kai lawm i Pathian nih thluachuahnak a thar in pe hna selaw nan authawng nih hin kan ram dothlennak pinah kan ram kan nunphung le kan siding zong hi kan lungput zong hi hong kan thleng ko seh. Nan biaruah hi ka ngaih tikah ka duh tuk zei ruangah ti cun dothlennak lawng si lo kan nun kan Khrihfa nun siseh cun kan Laimi lungput cun kan theih a haumi tiang kha nan chim tawn a ṭha tuk le hi hnu zongah Pathian nih nan i tinhnak te hi tlamtlinter hram ko seh ti cu cucu biahmaiṭhi ah van chim ning law le kan Halkha khua hi Kanmah nih kan khualipi ah kan siam mi si loin Pathian nih a kan thim, Pathian nih a thimmi khua a si tiin upa tampi nih an rak ruahnak kong zong kha an rak chim tawn. Cun kanmah zong nih hin mah cu kong cu kan theih lengmang mi a si. Zei ruangah kan ti si ahcun kan ram ah Missionary ṭuan dingin lungthin a rak neimi Carson le a nupi an van i ṭhit khawh khan Karen ram i missionary an ṭuan khawh khan Chin ram ah missionary kan ṭuan lai an ti i an rak ra. Chin ram in an rak rat tikah khan Khoika dah an rak phak? 1880 le kum nga hrawng kum li hrawng ah si dawh seh. Mah cu ahcun Tazet khua khi an rak phan. Mah cucu a sullam zeidah a si kan ti si ahcun Tazet khua hi kan Chinmi hna i an khuapi a si tinak a si. American Baptist Mission nih missionary an thlah hna i Carson te nupa nih Chin ram ah an rianṭuan hmasa cemnak hmun cu Tezet khuapi ah a si. Le Tezet khua ah cun kum nga a um i cu tikah cun thawngpang a van hlat lengmang tikah Laimi hna, Chinmi hna a thuknak deuh ah an umnak khi nitlak leitlang ah khin Chinmi hna tampi an um ti kha an theih tikah kan Baibal ca Luke a ngan pali ah Peter sinah khan kan Bawipa Jesuh nih kha Peter na sur kha a thuhnak deuh ah khin hei chep ti. Le cu tikah cun mah kha kha Carson lungthin ah khan mah kha kha a van chuahter tikah cun aw hika ah Chinram cu kan phan cang i kum nga tezat khua ah rian kan ṭuan cang. Sihmanhsehlaw Chinmi a thuh deuhnak umnak ah khin kan kal la le cucaah cun a thuh deuhnak kalnak ding ah khan a ti i cu tikah cun American Baptist Mission Board ah khan a hal ṭhan. A hal ṭhan tikah Mission Board nih khan an an awt hna i cu tikah kan Laitlang kha thongkhat zariat sawmriat kum kua March thla ni 15 an rak phan. Mah khan rak phan ah khan kan Laitlang cu Mirang uknak tangah kan um cang i Mirang uknak tangah khan kan Laitlang hi thongkhat zak riat 80 le kum ruk ah khan Mirang uknak tangah kan tla cang. Cu tikah cun Mirang nih administration ah Lairam uknak khualipi an siammi cu Falam khua a si. Cu tikah Carson siangbawipa le a nupi cu an rak phan i Falam khua an phak tikah khan cu tikah cun ah khoika dek an lungthin ah khin thil pakhat a chuak. Khuarih hmunhma kan zoh rih la ti phun kha a chuah tikah an lanh tikah Halkha an phan. Halkha an phan i Halkha an phak tikah cun aw mah hi a sin ti ko. Cucaah cun kan Lairam ah mission missionary headquarter cu Halkha ah an dirh colh. An dirh colh tikah mah khakha Halkha i kan siangbawi te an si. Le Halkha kan siangbawi te cu anih zong cu rian a ṭuan i cucaah cun anih kha damlonak in a van thih tikah anih cu Halkha khua kha an phum. Cun kan kanmah he kan unau a simi Mara, Mara hna umnak he Mizoram le kan Laitlang kha missionary ram ah khan Mizoram le Chin Hill kha vai buaibainak um caah mah cu buaibainak cu va tuah dingin Khup bawipa, Khup siangbawipa kan timi cu Tidim i siangbawipa a si. Mah kha siangbawipa kha Tidim in a rak ra i cun Carson siangbawipa he khan an va kal tikah mah kha khan a rak tlung i Halkha a caam lio te khan nikhat nihnih kha a kuah i cu tikah cun Khup bawipa kha thi ṭhan. Khup bawipa kha thi ṭhan i cu tikah Khup bawipa kha Hakha khua khan an phum. Le cu khawh cun a hnu ah kan siangbawi hnu bik mi Johnson kha ram a buai caah a lut kho lo i Rangoon lei in a lut kho lo i Imphal lei in a lut. Imphal lei in a lu a lut i cu tikah Tidim ah a hawile an um caah Tidim ah a lut hmasa i cu tikah cun naute an nei. Fapa te an nei i an fapa te zong cu a thi ṭhan. A thi ṭhan tikah mah kha tikah mah kha i a ruh kha an va lak ṭhan i mah cucu Halkha an pum an phum ṭhan. Le kan chim duhmi cu mah kha kha a si tikah vawleicung missionary tuanbia hin ro a ling cemmi cu khua pakhat ah missionary minung pathum an i phum timi hi kanmah Halkha khua lawng hi a si an ti. Le cucu ka theihnak kha ka palh sual si ahcun a thei deuhmi nih ka remhpiak te u law. Missionary pakhat missionary an va tuahnak hmun ah missionary pakhat a thi timi cu a um lengmang ti si. An phum timi zong um lengmang ti si. Missionary pathum an phum timi cu Halkha lawng ah hin a si ti si. Le cucu cu nih cun zeidah a duhnak a si kan ti si ahcun Halkha cu Pathian nih a thimmi miphun le khua le ram a si. Le cu tikah cun Halkha khua cu Falam in khualipi ah an van ṭhial tikah mah cu nih mah cu nih a ṭhial tiah an ti lengmang. Sihmanhsehlaw a taktak an ti lo si ahcun Pathian nih a rak timh cangmi a si caah Halkha khualipi a um. Cucaah cun Halkha ah khualipi cu an chiah cozah nih ṭha tein cozah phung tangah khualipi in ai chiah tikah mah hi Halkha khualipi a ummi minung hna hi kan biapi tuk. Kan lungput zong hi a biapi tuk. Kan Chinram ah, kan Lairam ah kanmah Halkha khua i a ummi kan Lai miphun kei hi Chin kan si lo Lai an si, Lai kan si a timi ka si rak ka ngaithiam u. Lairam ka ti la, Laimi ka ti la, sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu Chinmi tinak si, Chinram tinak si. Zeiruang te cu kan pu kan pa nih kan Chinram vialte cu Lairam ti an rak timi si. Lairam kan timi Halkha, Thantlang le Matupi le Falam ram lawng khi Lairam si lo. Lairam kan timi cu Mizoram tiang khin kanmah Chin miphun kan timi Lai miphun kan umnak vialte kha Chinram kan timi a si. Cucaah cun ka chimmi khi nan i laklawh sual zong si le rak ka ngaithiam law sihmanhsehlaw kei tu nih cun Chin cu kan si lo a taktak ahcun kanmah cu Laimi kan si kan ti cun cun mi kha vei zeihmanh zawmhtaihnak kan neihmi si lo kan sinak kan identity te kha ka chimmi si ko i a ruah zia a ngeih zia rak ka thiam piak u ti kan nawl hna le kha tikah Hakha khua cu kan Chin miphun kan Lai miphun vialte cithlah vialte umnak ram ah mah kha i zohchun awk mah cu ka Halkha khua kan timi le Halkha mipa kan timi ah khin nihin ni va zoh siah cun Zomi zong Halkha tampi an um cang. Cun Falam lei mi zong tampi an um cang. Cun Mizo zong tampi an um. Matupi, Kuki, Bawm, cun Aso, Khumi, Cho, Bawm, cu vial ka chim khawhmi, ka chim lomi tampi kha kan Lai hritlai pawl vialte kan umnak si le cu hna vialte cu Halkha ummi, Halkha khuasami, Halkha neitu kan Lairam khuapi mah khakha i a ummi kan si. Mah khakha kan biapi tuk. Cucaah cun atu nan aunak zong hi biachim nan van ka fial tikah kai lunghmuih phunnak mah kha si ka ti kha. Zeiruangah nu le pa kan Laimi, kan Chinmi vialte nih nu le pa ah kan in neihmi hna mah kha umnak khuakhannak si. Le kan hnulei ah khan nan au thawng ah nan chimmi ka duh tukmi cu kan Halkha khua hi kan tei a si si ahcun a ram a dang kha cu tei kan tei hrimhrim la. Cucaah cun kan hal khuapi an kan um sawh sawh ding a si ti lo. Cucaah cun CDM a lut rih lomi vialte kha nan lut la tiah min zong kha nan van phuan hna tikah a ṭha tuk kan lawmh tuk hna. Nan i lawm cio la. Sihmanhsehlaw a tak in Pathian bawmhnak in kha kha tlamtling hram seh. Halkha khua kan tei a si si ahcun Thlantlang khi zoh hmanh u. Halkha Rungtlang nan tei si ahcun, kan tei si ahcun Thlantlang cu zarh hnih a rau la lo. Tuk hau lo in an si len dar la maw? Pathian ṭhawnnak a lang ko la. Cucu keimah ka hmuh ding si. Le cu cun Pathian nih a kan auhnak, Pathian nih a kan thimnak hi kanmah Halkha mi nih khan i uahnak ah hmang loin mi tu kha nu le pa taktak bantukin um selaw atu ah kan pawngkam ah ahodah kanmah atu Halkha khua ka timi cu kha kanmah Thlantlang Halkha lawng ah kan si lo ka ti kha chungmi tampi an um mifim tampi an ra cang Matupi mifim tampi an um Phuansa khuami an si cang Falam Zomi Mizo kha hna vialte Halkha khuami kha kan biapi tuk. Cu hna i a ummi kan hawi le Zomi hna kha an lungfak sual maw? Mah kha an lungfah tikah pa nih a fa kha a ngaihchiat tikah a lungfah tikah pa nih zei bantuk in dah lungput dah an neih an neih tawn. Le khate kha ka tlinh lo pimi van sihmanhsehlaw Pathian nih a kan thimmi a hmun a si caah timi ka bia hoih in ka chim caah rak ka ngaithiam law. Le cucaah cun mah kha vialte kha Pathian nih Israel mi sinah zeidah bia kam? Nan sinah ka um lai. Nan sinah ka um lai i teinak nan hmuhmi cu keimah min an si lai. Teinak an petu hna cu keimah ka si lai. Keimah nih nan ral kan tuk piak hna lai a ti. David nih Goliath a thah lio ah khan ka uar tukmi zeidah a si tiah cun ka uar tukmi biafang cu a u le nih khan kha nang ngakchia zeidah na holh lengmang nangmah ngakchia nih nan ti khawh la kanmah upa hmanh nih kan ti khawh hna lo hi atu kan buai cang hi kal dai ten va kal ati hi siasal bia mi rimnam nih maw kanmah Israel miphun cu vei an kan nautat an kan hlirhkhonh Pathian min in ka tuk hna lai keimah nih ka tei hna la ti kha le a tei taktak hna cucu ruang si Pathian ai bochan cun Pathian min kha au taktak ve le a tei ve bak cucaah cun nihin ni ah Pathian kan sinah a um. Kan ram ah Pathian nih a thlahmi hna missionary ruhkhua cu atu ah lunginnpi biakinn pawngah atu ah vei hmuh khawh in a um. Cu i a kan umpimi cu mah cucu mah khakha minung nih tuah khawhmi si lo, Pathian lawng nih tuah khawhmi si. Le kha caah khan mah kha lungput te kha nei hna selaw zei kan tuah hmanh ah zei bia kan chim hmanh ah mah kha te kha nih khan kan lungthin kha ṭhawnter seh. Cukaw cun lam a kan hruaitu si selaw ti te kha cucu a voikhatnak ah ka chim khawh tawk si selaw ka chimmi cungah ka palhnak um si ahcun hong ka ngaithiam kai lawm tuk. Siseh, Pu Sang Zel cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Anih cu hlanlio hlaphuah thiam, hlasak thiam lawng si lo nih he thinlung dihlak bak in Lai miphun ram dawtu, miphun dawtu hrimhrim a sinak kha a no lio ah cun kan rak theih nain atu ah a tar hnu zong ah vun kan chim tikah hin a thinlung ah Laimi a dawtnak kha a ziam kho lo, a tlau lo, miphun le ram dawtu si timi zong kha pakhatnak chim kan duh i mission, kan mission hna zeitindah Laitlang ah missionary Carson Laura USA in an rak rat ning cang la, an rak phak ning la, Khrihfa kan can ning la, cun Hakha khualipi a sinak kong zong hi Pathian remruat a si. Atu kan ral kong zong phan ding zeihmanh um lonak Pathian nih a kan dohpi hrimhrim ko lai timi le Hakha khuachung ah hin timi hi Hakha ti hnawhchanmi cu Laimi vialte Hakha khuachung khuasa vialte ke Hakha citizen kan si dih. US citizen, Canada citizen, Australia citizen miphun zakip an i cawh bantuk in Hakha citizen cu miphun zakip Tidim, Falam, Zotung, Zophei, Matu, Laimi vialte kan i cawh dihnak khualipi a sinak kong zong kha fiang tein le tawi tein na vun kan chimhnak cungah tampi kan i lawm i atu cu kan karlak ah farfar nih hla vun kan sakpiaknak caan seh le update ummi tete tu kha Lalpi pa nih phaisa nan rak thawhmi kan ralkap hna nan rak hlutmi kha update ummi seh le rak tuah te lai cun hlasak fial a duhmi tete kha hlasak kha sawmngan request khawh si timi zong kha tu zong kha Pu Sang Zel kha hla fungkhat tein rak kan sakpiak seh law kan i lawm tuk lai timi zong kha 50 mizaw caah kutke tlamtling lomi caah na rak thawh ahcun a rak in sakpiak ko lai timi zong kha ka han thawngthanh ka van in duh hna tu cu farfar nih hla vun saknak caan si rih lai tampi kan i lawm. Ka lawm tuk Henry atu sak sak hnga dingmi hla hi tuzaan cu timi hla si lai. Ka ruahning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a caam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zawn ah ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Ihzan mang tal in hin na philh cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan dingin lung nai mer na zuam nai kei bel kan philh sual lai ti ne hnu khir ṭhan tawn mu kan ngai tu ka daw daw tuzan cu. Ka ruahning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a cam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zawn ah ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Ihzan mang tal in hin na philh cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan dingin lung nai mer na zuam nai kei bel kan philh sual lai ti ne hnu khir ṭhan tawn mu kan ngai tu ka daw daw tuzan cu. Lenglang an ka thlum mu kei ka uai pi hnga mitthlam hung cuang ṭhan mu tuzan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan dingin lung nai mer na zuam nai kei bel kan philh sual lai ti ne hnu khir ṭhan tawn mu kan ngai tu ka daw daw tuzan cu kan ngai tu ka daw daw tuzan cu. Ka lawm. Siseh, far kan i lawm hringhran. Farfar tuzan na sak mi hi cu aa ṭhen ka hrawnghrang cu an i um ṭhan colh men lai a rianran ang kir colh men lai tiah ka ruah. Na aw nih le hninghno, bia nih le ṭha. Lalpipa update um ma? La um ahcun update ding kha vun update ta law fangkhat hnih si zongah update update colh lamang kha ṭha kan i lawm. Seh seh, thank you. Ka vun update colh le vaya. Update hlan tiah ka khat te ka vun chim ta duh i far na kan hnu lei na na computer na rengh hnu in na aw ṭha chin rua ti awk in kan i lawm tuk ti kha vun chim duh i Pu Zel zong ka hin caan pek hi a har taktak nain Hakha na kan dawt ruangah silole Kawlram miphun dawt ruangah khan na caan te kha na vun kan cheuh caah kan i lawm tuk timi te kha keimah pumpak an vun tanh ta duak lo cu tiah vun chim ka duh i cun vei ah khan kan biahram thawk khan kan ho song nih vun chim i dingdi aa thawknak kong hei ti bantuk tete tuanbia tawite pa zeizah dan si hodah guitar a tummi hodah vocal list a si ti bantuk te zong kha na vun kan chimh chih te lai ti kha vei ah a caan nangmah bia na vun chim ti khan ma cu te zong cu na vun tanh chih te ding ka vun sawm duh e atu cu update ding te pakhat um e Henry mi he a min chim kha a duh lo ca khan Henry a hawi vun ti ko selaw amah zong nih Henry zong na vun chim chih te lai e kan hnulei ticket zuar lio zong khan vai um lo ah dollar zanga man bak kha ticket kha vai ah a caw amah nih a cawk ti khin kan ruah kanmah nih cun nain a va zuar zong si kho men i a zei si zong ah khan min theih lo te khan a si khawh chung kha a ṭangmi lengmang mi si. Tuzan zong ah khan dollar 100 Henry sinah an rak kuatmi kha tlamtling tein kan hmuh. E, Hakha CDF na philh lonak kan kan ralkap hna a kut a ke aa khawngmi hna upgrade tuahnak tete le an kal umnak tete ah nang na rak hlutmi cungah lawmhnak tampi kan ngei timi vun chim ka duh i kan zapi tein lawmhnak ah kut vun beng ta hna usih law. Tuzan zong ah kan chim kan hnu kan chim lengmang bantuk khan zarh thum chung sorry thla khat chung te atu April thla chung hi kan zapi tein ka hin Hakha CDF caah Hakha CDF i bom nih a puahmi hna ke bulmi a kut bulmi cun ketuh kuttuh i bunh timi kha atu kan chim lengmang bantuk khan kum hnih a khan kan ti kum thum a khan kan ti ko bu khan spring a chuang maw remh a hau maw upgrade a hau maw kan ruh te hna a vun sau deuh cun kan ruh le a rak bunhmi kha aa ngi ti lo ti bantuk te hna khan a tuahto kha a herh lengmang caah khan ka hin zeintila kanmah lei nih vun i khan awk herh ve mi kal umnak maw hei ti bantuk cun a cover lomi a cunglei deuh kan ti lai cu te a leng hluat deuh kha cu mah tein pek hauh caah atu April thla chung hin khuang dengmi hna caah khan tlang kan au tu tuzan zong ah nan ngaihchiah nan chawva in vun ṭan vun la cio rih hna sulaw kan khua le kan ram luatnak a hmuh hlan chung paoh cu kan ti khawhnak zawn cio tein a si khawh chung fanghra zong fangkul zong ṭhahnem. Cucaah cun vei ah kan ngeih ruangah si lo siaherhnak lungthin kan ngeih ruang le kan ram kan mipi kan dawt ruangah khan kan thawh kha a herhmi sa khan vun ṭan cio ding khan vun zuam hna si ti kha vun chim duh i Henry cu si ko selaw karlak ah update ding ti hna cun update ṭhan khawh zong kan vun zuam ti le far far sia Pu Zel sia cun ka hin kan kan ralkap pawl ka hin pahnih an ṭhu i an mui an i langh lonak hi safety ca an i langh lo i a ke bulmi veve an si i kan chim bantuk khan atu kha keimah update ka vun tuah dih khan vun sawm an si lai i ka khan thachia vei ah kanmah vial lawng nan ruah sal a langmi lo in khan kan ralkap hna pahnih zong a kan ṭhutpi timi te zong kha a vun chim ta lak ka duh i kan ralkap a kan ṭhutpi mi nan cung zong lawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chim ta duh kha Henry na sinah ka vun kuat ṭhan ka lo. Tuzan caan zongah state dang in zakhat a rak kan hlutu kan i lawm a tangmi zong kha nan vun kan hlut thluahmah cio nak lai. Rak kan hlu ti tikah kanmah nih kan pekmi si lo mu. Kan ram le kan miphun ca a ral atu mi hna nan pekmi hna kha si. Kanmah ca fangkhat hmanh aa tel lo. Kan ram le kan miphun ca si timi zong kha ka zon chim ka duh. Atu cu Pufung sinah caan ka vun pek lai. Pufung le ramtang in kan nau le rak ṭhummi kan ralkap kan miphun ca nunnak a thapmi hna Jotu siseh, cucun hika zawn hin patluang siseh, nan pahnih chung nan pahnih khan bia nan i ruahnak caan si lai a dih nan pahnih nan pathum bia nan i ruah dih khan kei ka rak lut ṭhan te lai tampi ka lawm. Siseh sia peng ka vun i lawm. Kan ralkap hna le kan vun luh hlan te ah ka hin ka hin Uzel Pu Zel sinah lawmhnak bia chim ṭhan kan vun duh. Um, kan nih New York lei USA lei Eastern Time le nan time hi tampi aa dang i nazi pathum in aa dang. Atu hin nan nih a mui deuh rih men lai lo. I mui hlan i Zoom kan ni le a mui cang mi vun thut ti khi har ngai lai. Sihmanhseh na caan sunglawi na vun kan pek kan i lawm. Bawipa nih hinakin nun khuasaunak in pe seh. Alo ram le miphun caah hinakin caan ṭha caan tampi Bawipa nih hman khawhnak caan ṭha zong in serpiak ṭhan seh ti kha tuzaan ah lawmhnak bia kan vun chim. E amah balte na hmailei mei kha vun vang vun vang la cu na mui kha original bak lang ha atu kha na mui tlawmpal te vun mui deuh e duh ning in kan vun in hmu kho deuh lo e nangmah na hmai na hoihnak lei khan mei pakhat hrawng um ahcun vun kan van piak lawm ahcun na cuang bak lai timi te zong kha vun sawm chih kan vun in duh. Siseh, kan ralkap hna khan nan rak i ready cang maw? I ready hlan nan ready ko zong ah chikkhat te mipi lei ah vun au ṭhan kan vun duhmi cu tuzaan zong Rungtlang au thawng in CDF Hakha chungin kan ralkap hna a kutke a pe cangmi hna dirhkamhnak ding ca tiah zan kan aunak hi tuzaan hi a zan thumnak si a liam ciami Zarh cawn ning a ni le zarhpi zan ah kan rak aumi ah mipi nih nan si khawh chung in nan kut nan rak samhmi dollar 1700 kan kut cung ah tlamtling tein a phan. Tuzan i a lut dingmi cu update kan rak tuah ṭhan te lai i kan hnulei zarh ah kan aunak ah mipi nih nan si khawh tawk in nan kut nan rak samhmi kan kut cungah dollar 1700 a um cang. Sihmanhsehlaw dollar 1700 nih hin tampi rian a ṭuan khawh na tein kan ralkap hna aa khawng cangmi tampi an um ve caah dollar 7000 nakin tampi kan herh rih timi zong kha tuzan ah vun chim ṭhan kan vun duh. Cucaah cun nan caan nan pek bantukin nan chawva zong kan herh. Cucaah cun tuzan a rak kan zohmi hna nan chawva zong hi nakin rak samh deuh u ti kha vun chim ṭhan kan vun duhmi si. Siseh a si ahcun cawtu lei ah kan vun kal hmasa lai i cawtu kha si mipi lei ah vun nawl ṭhan kan van duhmi cu tuzan a ṭhumi hna kan ralkap hna pahnih an mui zei ruang dah an langhter lo ti si ahcun anmah hi kutke tlamtling ti lo na tein Bawipa nih damnak a pek hna lai i cun mipi hna zong nih nan kut nan samhnak thawngin a rauh hlan ah kelem a vun tlamtlin si ahcun an i din sawsawh lai lo. Ram le miphun caah an ti khawh tawk kha rian ṭuan ṭhan an i timh caah an mui hi langhter an duh rih lomi si. Cucaah cun tuzan ah hin kan ralkap hna le pahnih hi an mui in langhter duh lo. A ruang kan chim cang bantukin ram le miphun caah khuachung ah luhchuah in rian a ṭuan rih dingmi an si caah an mui kha langhter awk ṭha lo. Mipi nih a ruahzia rak kan thiam u ti zong kha vun nawl chap kan van in duh hna. Sicun cawtu nangmah kha caan kan vun pek lai i nangmah pumpak in theihternak chim awk a ṭhami vun i chimter law ma cu na vun chim dih cun na vun peh ding ah kan van duhmi cu zeitik kum ah dah CDF Hakha ah na luh cun zei bantuk tiang dah ṭuan naa tim rih zeitik tiang khi dah ṭuan naa tim rih cun Hakha CDF cu B1 2 3 4 ti um i atu ah a tangmi 1 3 4 B1 B3 B4 chungah khuazei battalion ah dah khuasa mi na si. Cun tah hi harnak na tongmi hi zeitluk in dah na lungthin hi a zorter maw, na lungthin dah aan ṭhawnter chin timi kha vun hal kan duh. Cu zawn ah a liam ciami zarh i kan au lio ahcun kan ralkap hna nih an chimmi cun hi hi taksa intuarnak ka tonmi nih hin ka lungthin a ka ṭhawnter i a hlan i ka kutke a rak tlinnak hmanh in ram le miphun caah a let in ṭuan duhnak lungthin kan ngei timi zong khi tampi an chimmi um ca khan tuzan zong ah tah nang tah hi hriamhma na tuarmi nih hin zeitluk tiang dah na lungthin hi aan zorter i na lungthin hi aan ṭhawnter timi tiang kha vun si selaw cawtu kha bia vun chim ning kan vun sawm. Ok, ka lawm. Keimah ka min oh ka mui zok a va langhter lo nain ka min zok a hei chim ko le keimah ka min tak cu Salai Caw Min Tu ka si. Tirota sang ah ummi Tirota minung ka si. E, e, biachim cu tam tuk cu ka thiam lo. E, ka hei khawnnak tu khin hei chim ko ning law. Kei he ka khawn caan he zeimaw lo lio khan si. Bungzung sakhan ting kha hukon nih nan theih dih ko la. Bungzung sakhan ting lio ah khan kanmah Hakha khuachung cawlcanghnak ah ka khawng e lenmai ka lamh lenmai ka lamh sual e ka ke he ten ka si tu he ka ke he ten ka si ka dam lei cang e ka lem sara Delhi Delhi ah ka phan tu Delhi ah ka um lio si e tu ka khawn ruang hin cawtu na ngaihchia ma na thazaang a zor ma tihin ka nau le tete hmanh nih khin ko na tha na tha chia hlah na tha chia hlah a kan ti peng e kem-ca hramthok te hrim ka tha chia lo thachiat timi he ka hmang lo ya ka ram caah pei Chinram caah ka tuahmi si ka ti. Chinram ca si a zei paoh te ka nun ah ka thi ah siseh Chinram caah tin ka pek cang i Chinram caah Chinram ti ka huap khawh lo hmanh ah keimah ka umnak hmun E ka tuah khawh tawk zah ka tuah. Chinram pi huap in cun a kip in ka kal kho dih ve lo. E ka kal khawhnak ka um khawhnak hmun paoh Chinram a sinak Chin vawlei a sinak hmun paoh kha kilveng ding he Pathian zong nih rian a ka pekmi si, ka nu hrinnak zong in a ka pekmi si, ka chuahpimi hrim si, ka rian si, ka vawlei cu ka kilven ding si tiin ka pekmi si. Ka ngaih zong e a chia bel lo. Ka hma fah belte cun vuikhat te ka ṭap bel. Mah lawng cu si ko e, mah lo kha cu ka tuah khomi cu ka tuah rih lai. Atu dong hin ka dam lo, ka dam lo tiah ti zawtnak cu si lo, ka ke hei ten cang e. Ka ṭuan khawhmi cu kei sakhan ka um chung zongah ka ke bulbu hmanh hin ka tuah khawhmi te thil um ahcun ka ṭheng ṭhunh he ka tuah rih ko e. Hi hnu zongah ka tuah rih ko le ka ka thih hlan lo tinak in kan ram nih kan duhmi kan herhmi federal democracy kan ngah hlan lo paoh chung cu keimah le ka si khawh tawk le ka kut ka ke nih a zat in paoh le ka thiamnak keimah ka thluak ka mit hmuhnak nih a zat in paoh cu ka tuah rih ko lai ti hi keimah kaa timhmi cu a si ko. E, e tuah khawhnak ding zong he aw tu kan chim bang in cun keimah sinak lawng in cun a za dih lo. Khatlei ah Pathian nih thlua kan chuahnak in siseh, mipi nih na kan zohkhenhnak in siseh, nanmah le Pathian he kan herh ko hna ti kha chim ka duh. Ka lawm. Siseh, cawtu na biachim na ngakchia te nain upat awk na tlak tuk. I kelem na ngah hlan men ah ṭhengṭhun he sakhan ah ka ti khawh tawk ka ṭuan piak hna na timi hrimhrim kha upat awk na tlak taktak si. I kan hnulei zarh kan au lio zong ah ka rak chim cangmi cu Kawl ralkap pawl khi nan mah bantuk in man lai aa lamhmi pawl hi a tam deuh cu za a sawm kua cu zutama le ke hman awk ṭha lo an i chuah dih. Cucu cozah nih an pawcawm ko hna. Cun an lakha zong an pek ko hna. Si khawh chung in rian zong an olh ko hna natein an lungput hrim ah khan a ṭhat lo caah khan mati a cang men si. Nan nih hi tluk ngakchia te nan si, zei paoh a tuah kho ding dirhmun nan si ko natein atu lio ah nan lungthin nan a zor lo, lungthin ṭhawnnak cu nan hmuh caah upatnak kan in pek hna. Tuzaan a rak ngaimi zong nih zeitluk in dah kan nau le kan fale upat awk an tlak timi hi nan rak theih ko. An chim bantuk bak an tuah ve. I cawtu kha pakhat vun hal kan duh rihmi cu atu na ke naa tuah lio a si ti kan theih tikah hin hihi ke tuahnak he pehtlai in tah hi hin nangmah hin na khuk tang in mah na ke hi tan a si na na phei in dah tan si ti zong kha vun kan chim chih law phei i tanmi na si ahcun khakhan na phei tang i ke lem kha Nanmah lei rupi tangka in maw na vun chim kho lai maw? Khakha a dih tiang kha kelem kha zeizat dah a dih lai? Zeizat dah cucu a dih hnu ahcun tah kum zeizat dah khan lai ti tiang hna kha tah na vun thei maw? Mah te cu vun kan let ta law. Ka ka ke hi caw ka cu ka ka fiang beu ka fiang beu in ten ka si ka fiang beu in a tawi a tawi kan tala ma sau kan tala ka ke cu sau a kan ten nak tawi kan tala caw ka fiang beu in a kan ten e e ka ke ca dih mi tak he amin ka hin a kan tawlrel piak tu Vauruang nih a kan tawlrel piak i zeizah taktak a si cu ka thei lo natein sizung i catlap i an ṭialmi ah khan ting khat le sawm li le thong nga te khin ka hmuh. Ema kha zeimen a si khi cu ka thei ve lo nain ka ke men hrawng si ko le tin khan ka ruah ko. Mah kha ka hmuh khawhmi si kum zeizah warranty a um, kum zeizah a khang le kum zeizah a fek le ti cu ka thei ka thei ve lo. A chim naw kan chim rih lo i atu tiang hi ka lem zong cu a kan ta a kan tuah nin atu tiang he ka hngak i zerh hnih le tlawmpal ka hngah si cang tu he e ka ngah rih lo e ka theih khawh cu mah vial kha si ko. Siseh, lungsau tein vun hngak ko law tuzaan caan zongah mipi nih an lungthin chungah Bawipa nih rian a ṭuan lai i an kut ke an kut an rak samh lai ti zumhnak kan ngei. Si na vun chimmi kha hiti hin vun hmaimilh kan vun duhmi cu vauruang nih hin a kut le ke a pemi kan ralkap Chin ralkap vialte hi bawmhnak an pek hna. Natein limit a ngei. Cucu limit a ngeih tikah ting hnih in ting hnih tiang an bawmh i ting hnih cung in hi cu an bawm ti lo i cucu zeitindah an bawmh hna lo ah tah zeitin len dah bawmhnak a rat timi kha tutan ah mipi nih nan rak theih kha a herh caah ting hnih i a cunglei paoh kha tahchunhnak ah kannih cu Rungtlang au thawng in kan aumi cu Halkha CDF a dirhkammi hna kan si bantukin Halkha CDF i Vauruang nih a bawmhmi siseh a dangdang nih an bawmhmi hna leng in an a cover khawh ti lomi kha CDF Hakha tawlreltu hna nih khan bawmh a si caah tu zong ah leiba kan ngeihmi tampi um zeimaw kan cham cang i a tang rih tuzan kan aumi ah hin Vauruang nih a bawmhmi hna a cover lomi chung khin kanmah CDF Hakha zong nih kan bawmh ve ṭhan hna caah khan tuzan ah hin mipi zong nih ya Vauruang nih a bawmh ko hna ṭung kannih CDF Hakha nih nan bawmh a hau lo ti zong in nan rak ruah nakhnga lo Vauruang i bawmhmi cu limit a ngei i khakha limit ting hnih cung paohpaoh kha cu Vauruang nih a pe ti lo i kanmah le tahchunhnak ah CDF Hakha chung an si cun CDF Hakha le supporter kha ṭuanvo ngeimi kan si khati khan leiba kha cham peng a si ti zong kha tuzan a kan zohmi mipi hna nih nan rak theih ding a vun chim kan vun duh. Siseh cawtu kha vun i din rih law ka hin Pa Tluang kan fapa Pa Tluang lei khan kan vun kal lai i dothlennak na min zong khan nan vun chim ko nan blik blin ti ma zei dik si ka thei ve ti lo blank ti sura ka te blank ti sui blank zong si lai cun Pa Tluang zong si lai te Tluang Bik Cem tiah na vun langhter ko ca khan kan vun in auh ko lai. I Tluang Bik Cem kha tunai i cawtu kan hal bantuk ṭhiamṭhiam kha si ko. Nangmah i na information ti nangmah na sining theihternak na chim khawh tiang kha vun chim law cun khuazei battalion ah khuasa mi dah na si cun atu in a ke mai na lam mi hi khuazei operation ah dah na lam sual i na ke hi tan a si cun Hi bantuk na ke a bul hnu na ke an in bul timi hi a zoh chia ngai te rak ka ngai thiam law. Ke tan hnu in ke tlamtlin lo tik hnu ah hin zeitluk dah na lungthin a tum ma a zor ma timi le cun atu i kelem na ngah tikah hin tah zei bantuk dah tuah naa timh ṭhan timi tiang te kha tusa tein chim khawh vun i zuam ding in blank kha kan vun sawm lai mu. Tluang bik cem nangmah caan si lai. Si ka lawm. Tuzaan caan ah atu ni caan ah biatawi chimnak ka vun hmuh ve ka lawm tuk hringhran. I kei ka khun hi November thla si thonghnih kum 23 si Thantlang Utu tlang nok sung ka ah si cun ka khawng. I kei hi Tikir tikir sizung khan ka piah i ti hna kha ka khan kan tawlrel i cun kei ka ke a bulnak le ka ke kelem a kan sernak hin ka ke bulnak cu zong siseh ka thinlung cu a zor lo. Kai lei tu hi a si ko. Cun ka thinlung hi cu a dong lo. I kilem a kan ser khawh hnu zongah ka rian cu pehzulh tein ka ṭuan piang ṭhiam ding kha a si ko. I cu miphun caah kan i pek. Cu lengah kannih hna cu kan ke lawng a bul rih i kan hawile te a liam ciami kan hawile te hna tlung zongah kannih hna cu a chuak ngam ding le aa ngol ngam ding kha kan si ti lo. Cun aa ngol ngam ding khi kan si ti lo. I Hi lam kan sernak hin cun kan kei zong hi zarhhnih hrawng zarhhnih hrawng cu ka hngah cang i cu si kei hi ka min cu Tawlai min cu Bali Baleng ka si i ka min tak cu Tanai chim bantuk ka si ko tlawm bik cem cu ka van si. B4 CDF kha Battalion 4 C5 ah takhuai nga ah ka um. Si ko. Siseh blank. Ah, na bia di ri ro lo kan vun tan sual ra vun pe ko. Sorry se. Bia zong cu tlukpi cun ka thi ka chim kho lo ee. Oh, ca vial ka biachimnak cu si ko selaw. Siseh, blank kan i lawm. Na biachim ning kan ngaih tikah hin bia a chim kho phun cu na si rengreng lo. Natein tuahsernak in a tuah phun na si timi hi a lang. I tuni ah na ke pakhat na pek cang. I ka thazaang a chia lo na ti bantukin na nunnak tiang zong pek ding ah kaa tim timi khi na vun chim duhmi si tiah ka ruah i upatnak sangpi kan in pek. Cun C5 na si ahcun keimah hi C5 supporter pakhat lei ka vun si ve ṭhan Dawrthar sang te. I Dawrthar sang in kan si i nan nih cu dawr C5 cu Dawrthar sang in a chuakmi tam deuh cu nan rak si caah khan si i upatnak kan in pek hna. I zeipaoh siseh law caan um rih ko i nanmah kha tuzan ah a bik in ka hin ramleng lei in special gate ah Pu Zel si nan nih kha ramleng lei nanmah kha special bantuk nan si ca khan nanmah nan zan bak a si ca khan caan kan vun pek lo ko hna lai nan linh sat lio te ah tluang bik cem kha vun i din ta rih law cawtu kha tuzan a rak kan zohmi mipi hna sinah zei bantuk dah biacah na duh? Lawmhnak bia kha cu chim ding ahcun kaan duhpiak ti hna lo. Ka chim lengmang mi cu ka vun nolh ko lai. Kan ralkap hna hi nan herh ning tluk in kan in zoh kho hna lo mipi nih pakhat. Cun nan duh ning zong in kan in zoh kho hna lo pahnih. Cu lawng si loin nan i biatak ning tluk in mipi nih hin aa biatak lomi kan tam deuh. Cucaah cun nanmah tu nih hin lawmhnak bia nan chim lengmang mi hi kei cu nan hmai bak an khap hna lo. Mipi tu nih khin nanmah lei ah khin lawmhnak bia kan chim tu ding khi a rak si. Zei ruang ah ti cun kannih cu chawva cu Pathian nih kawlhawl khawhnak a kan pek i zeimawzat cu kan kawl khawh ko. Nannih cu nunnak pakhat te nan ngeimi kha nan thap tikah nunnak kha tuzan ah chawva zeitluk hmanh in chuak selaw a caw kho lo. Pathian nih nunnak pakhat te lawng a kan pekmi si. Cucaah cun nanmah tu nih lawmhnak bia nan chim tikah khin kanmah kei cu nan hmai bak kan khap hna lo. Cucaah cun tuzan caan ah mipi sinah zei bantuk dah biacah na duh, biaronh na duh hna timi te kha te tawifiannak tein ralṭha tein chim ko u. Nan nunnak hmanh pe nan pek cu. Cawtu kha vun chim ṭhan dingin caan kan vun in pek ṭhan. Aw, siseh, mipi cungah Lawmhnak bia chim hi cu te i lawmh lo awk cu kan ṭha deuh lo tlawmpal te cu kan i lawm ṭhiamṭhiam ko e. Na, a kan zohkhenhtu le zeimlo cu mipi ṭhiamṭhiam so kan i lawmh pek lawmh lo pek ah. E, mipi sin biacah duh tin cun tampi zong khi cah ngam ding kan si lo. Cawm cia le zoh cia le khenh cia kan si ti bantuk khin keimah ka ruah ning a si caah khin e ca ka duhmi ti tak ahcun ah chim awk Oh, e kanmah lei oh Kanmah na kan bawm duh lo hmanh ah ralhrang lei cu tleng hraw hlah u. Awi khat o mah mah ti kha ca ngai ka duhmi cu atu hin kanmah Hakha peng ah hin kan ngeih pahmi cu Facebook page te hna in an tuah i zei khawngsil zei khawngsil an i ti anmah duh ning paoh an tuah i an duh lai ca an duh kawl ca an ṭial i Maticun a kan tu ralkap theng an si le ralkap cu an si lo ding ah ti chim to lai ca ten tha ten an tial i mantuk minung tan ha khan um i kanmah minung kanmah minung ti awk ah kanmah Hakha mipi chung in an chau le ti ka ruah i kha pawl tan ha kha rak hmang hrim hrim hlah u ti khin vun ca ka duh hna mah cun nan hman i A te thiam cu ma ti mah bantuk minung nan si khan cun kan ral nan si kan ral nan si caah kah ho cun kan in kah hna le ma kha kan in kan in tlaih hna le kan in tlaih hna le kan in hrem hna le ti te hna kha cu chim ah khan ra ralkap pakhat na chim ding bia si lo kah ho ahcun kan in kah hna le Mah nanmah rian si lomi tiang kha cu ṭuan awk si lo hei ti le mai kanmah kanmah na kan dawt khawh lo zongah ralhrang lei cu ṭeng hlah u timi te kha mah kha a fawi a fawi fian bik nak in ka chim thiam mi cu siselaw mah kha si ko seh. Siseh, kan i lawm. I Tluang Bik Cem a chim hnu tu ah nan bia kha mipi lei sinah kan vun fian te lai. Tluang Bik Cem nih tah mipi lei sinah zei bantuk dah chim na duh hna, zei bantuk dah cah na duh hna? Nangmah kha tunai in na hawipa nih a chim cangmi si loin a dang tampi rih chim ding. Kanmah nih kan chimmi nakin kan ralkap a simi hna nih nanmah nih nan chimmi kha a zoh zong a dawh caah cun a lam zong a si caah khan nanmah kha kan vun in chimtermi hna a si. Tluang Bik Cem kha chim ding in kan vun sawm ve. Te mipi lei sin biacah tihin cun mipi lei sin hin kei bia ka cah khawh dingmi cu hin Humalei kan aw CDF Hakha CDF Hakha kan ṭhawn khawhnak ding le cun CDF Hakha nih rian tampi kan ṭuan khawhnak chinchin kha thazaang kan pe ko u. Cun mipi nih na kan ṭanpi lo cun ralkap cu a kal kho dingmi cu kan si lo. Mipi ṭanpi kha kan herh peng rih ko. Cu si ko. Siseh, kan i lawm. Ka hin cawtu siseh, tlawngmi ceu nan chimmi cu ralhrang sinah kanmah CDF hmanh na kan dirkamh khawh lo zongah ralhrang sinah i tel hlah u. Ralsang sin an i tel ahcun nanmah zong ral nan si ve timi kha a liam ciami tlang kan au zong kan rak chim lengmang mi kha si. Declare kan rak tuah peng cang. Tampi chim hau ti lo. Cun ka hin tuang bik cem nih vun chimmi chiam ah mipi tel loin ral do khawh si lo caah tuzan a kan ngaimi a rak kan ngai te lai dingmi zong nih mipi nan i tel lo cun ral tei hi a har ko. Cucaah cun tei nan duh taktak le ralhrang nan duh lo taktak hna si ahcun hina kan ṭang chin hau ti zong kha vun chap kan vun duh i keimah nih ka vun lak lai i Pu Zel tiang zong ka vun sawm lelaw te lai te. Zei paoh si selaw ka hin kan naupa Salain David zong na vun kan telpi ṭhan i kan i lawm i luhter te bak ah kan vun in auter ṭhan ko lai i hot nawn mi te a thak pahmi hla te vun sa ding in David kha kan vun sawm colh. Cun mah di khan Uzel kha rak i ready cia law kan vun in sawm ṭhan lai nangmah kha. Siseh, pafong lunglawmhnak tampi ka nei. Zingka ṭheu kan ti cu ko aw hi. Sinpi lo tuk la. Hla ka sak tikah ka aw nih a chei sual lonak hna um ahcun ruahpiak zia ka thiam te tiah zaangfah kan nawl hna. Na tet ṭha ka siter timi thangṭhatnak na thiang si lai. Chan tampi cu vawlei thil ah ka ruahnak le lungthin hna hi thuk ngai ah pil in ka tlau sual tawn. Vawlei chawva le neihchia nih hawi hngar in lungthin a buai tawn. Vawlei ruahnak thli chia hrang tawn e. Caan tampi cu taksa thil ah duhhirnak nih uk tawnmi kei sual muinak lam peng ah ka pial tawn. Sualnak rili chungah pil in chuahnak ding lam hngal kho loin pil in zal in tilet nih a ka zel. Ka ruahnak le thinlung dihlak khi ka thleng hram lo Bawipa kan nawl ko. Thiang Thlarau in lam ka hmuhsak ko. Na sunparnak ca ka hmang ve ko. Nunning thar he lam ka hruai. Maw Bawipa kan nawl le. Caan tampi cu Satan sal ah ka tang i mi ṭhat lonak le palhnak cinken in kan nun a buai. A caan ah nun hlun ka sualnak na nih thar in an ka uk tawn. Ruahnak thur in khur khua ka ruat tawn. Ka ruahnak le thinlung dihlak hi ka thleng hram law Bawipa kan nawl ko. Thiang Thlarau in lam ka hmuhsak ko. Na sunparnak ca ka hmang ve ko. Nunning thar he lam ka hruai. Maw Bawipa kan nawl le. Kan nunnak le zeizong vialte hi na ca hman ding kai tlak ahcun na rian thiang ṭuannak ding caah hmantlak in run ka sersiam ko. Na tette ṭha sal ṭha ah ka siter ko. Na tette ṭha sal ṭha ah ka siter ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. David an i lawm taktak si. Siseh, Pu Zel kan vun sawm hlan te ah khan update ding vun um i update tuah ding in ṭuanvo ngeitu kha kan vun in sawm hna. Chikat te nai update nan vun tuah hlan te khan. Tu kha mipi rak kan zohmi kha ka san hika zawn hin chim ka vun in duhmi hna cu Hika hin zoh sawsawh lawng si loin le bia ngaih sawsawh lawng si loin kut samh khawh kha rak i zuam cio hram u timi kha hika hin thawngthanh vun in duh ṭhan hna. Zeicahtiah Khrihfa kan si, Laimi kan si, ram le miphun kan daw, raltei kan duh. Phunzai lawng si loin kut samh khawh hrimhrim kha rak i zuam hna usih. Ramdang a phanmi 50 ngei lo min um lo, 100 ngei lo min um lo, nan ngei dih, nan sian le sian lo lawng si timi kha chim ka duh. Bawi Jesuh nih Thong ka tlak lio ah thonginn chung na kan umpi. Ka ti hal lio ti na kan pek, ka rawlṭam lio rawl na kan pek a timi khi nan ruahnak ah evangelist le ke missionary ṭuanmi hna lawng ca khin nan ruah lai. Atu chan hoi hna cun a piat in hei chim ko ahcun ti prosperity preacher an ti hna i lar duh sawsawh le tangka hmuh duhnak le kazikiba au khuang sawhmi kan tam tuk cang. Kha bantuk kong kha cu Matthai 7, 23, 22, 23 khan zoh hna law Jesuh Khrih nih kan theih lo timi hna minung hmanh kan tor te lai. Atu lio caan ah na thinlung bak hi biapi cu. Phaisa zakhat na pek khawh thongkhat a biapi lo. Pek lo tu kha biapi pek lo tu kha poi bak mi si. Cucaah cun kan fale nih bom kan i lamh sual le kan ke um ti lo sihmanhsehlaw ram le miphun ca cun kan thih hlan lo kan ṭuan khawh tawk kan ṭuan rih lan timi lakah nang ramdang ka phan cang citizen cang ka sai ti lo tiah maw i theihter lo num lai ci a ṭha bak lo ma kha. Cucaah cun kan fale caah kan ram le kan miphun nunnak a pemi hna caah kutsamh khawh kha rak i zuam bak hna usih. Samh ciami vialte nan cung kan i lawm. Samh rih lomi zong thei lo pungsan umter hna lo sih. Vai Kawl nih ei yawng sawng do tu di nu ya khe dih an ti. Mah ca khan online rak zai mi te zong kha zai lawng si loin kutsamh khawh zong kha rak i zuam law a zai zong zai pah awk pakhat kha chimh ka vun in duh hna. Company pakhat ah voikhat cu minung pahra rian ka sawkpi hna i a kan timi cu na hawile he na ratpi mi hna holh an thiam ma kan ti an thiam lo ka ti. Holh ti tikah Mirang holh mu Mirang ca te an thiam ma ti an thiam lo ka ti. Nang company cu Mirang holh cawnnak zong si ṭung lo cun US ah rianṭuan lio cun i chawnh zong ngah ṭung lo. Phone chawnmi zong nan phuah hna chawnmi zong nan phuah hna. Rianṭuan an thiam cun zat ko si ta ka ti. Cucaah cun kan fale raltu mi hna he na ngai yi kong an theih hau lo. Ṭawhlan yi an nun an i pe cang. Fim hau lo. Ṭawhlan na ngai yi kong va theih ngai, va fim ngai, va chim ngai fangkhat hmanh thawh lo. Mipi nih thawhmi miaknak kawl te hna tu kha a poi bak mi si business tuahnak mah ke mi nih thawh cia mi fiar ti bantuk te hna tu kha a poi bak mi si. Cucaah cun company ah rianṭuan mi hna nih Mirang holh thiam lo na rianṭuan an thiam tuk ka hawipa kha rian kan ṭuan lio ah Mirang holh hmanh na thiam lo tiah US ummi pa a rak um ciami pa nih a ti sual le Mirang holh ka thiam lo zong rianṭuan ka thiam ah za ti hmaan mi sum kha kan fa kan nau nih ram le miphun ca ral doh an thiam an nunnak an pek an i pe ngam ral doh khawh za ko lo ma tampi theih ding lo nang la kei zong nang ngai kong he tampi theih ding lo ral kan tei hlan lo bawmh kha kan rian si ko cucaah cun kut khuar ka zuam hna usih atu cu lalpi pa zilo kha kut a rak samh ciami hna ram le miphun ca ngaihchiah chuah chuahmi hna kha update vun kan tuahpiak law a dih in Pu Fung Sing kan kal ṭhan te lai e. Tuzan David hla na kan sakpiakmi zong kan i lawm tuk. Hika hin kan pa Pu Sang Zel zong a lung na lenter dih lai, a chan lio zong na vun ngaihter dih lai. Farfar le David nan vun i ṭuai hla nan sak hin cun a puah in puak ko. Nan cungah tampi kan i lawm, caan nan pekmi cung kan i lawm. Pathian nih nan aw le nan zai. Hmailei zong hmang chin zungzal ko nan seh tampi kan i lawm. Siseh Henry, tlang hna na vun kan komh piak pah i kan tu kan vun chim bantuk khan tuzan zongah aa khawngdengmi a kut a ke a tlamtling lo aa khawngdengmi pawl hna kal umnak ah siseh herhhai kanmah nih kan pek hnga dingmi ti ko minimum cost a cunglei paohpaoh pek khawhnak hnga ca dingah tiah a vun thawhmi hna ka hin tuan deuh i ka vun chimmi kha Angun pa si. A min tu kha cu chim duh lo Angun pa tun ka vun ti ko lai. Tuan deuh ka vun update mi kha si. Cun Zabik Thang cun Biak Lian ka ti ahcun kunsa kun paih kha ra lengmang ti kha vun theih ding. Kunsa kun paih lunghnam kha zakhat cun ka hin Thawng Ṭha Peng sinin zakhat cun Aimang, Almang sila Almang sinin dollar 50 cun Canada dollar in Pu Ceu Thang Pu Ze kan timi nih khan kan fanau le hna aa khawngmi hna ca tiin zakhat a rak rawn ve. Kha kan zap tein kutbenghnak he vun lawm ta hna silaw a petu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih hi bantukin vai ah Khualram miphun ca kutke nunnak aa thap i mai aa lamh sualmi an raltuknak ah le an ke an kut aa khawngmi caah a pemi nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Hmailei zongah pekchanh khawh chinchinnak thazaang ngeihchiah chawva le thinlung zong chap chin ko hna seh ti kha vun chim ka duh i cu rualrual in cun tuzan zongah tiah rak rawn khawh cio vun i zuam rih u. Tu thla chung te lawng si lai. A fawn ah cu thla cu dih colh la cu hi thla ni hlei kua sang hmaizarh lawng khi dawh va tan ko cu cun tuzan si lai zarhpi zan a fawi nang chim cun nili hrawng khi tang zan thum hrawng khi dawh zan li lawng na tan ko cu cun rak ṭan lak cio ding in khan kan vun sawm hna timi te kha update te lawng vun si ko ca khan ma cu te cu si ko sila Pu Fung nang ma se ka vun kuat ṭhan ka lawm ka. Siseh Lalpipa kan i lawm. I Pu Zel zong a vun boring pah cang lai, vun ready cang lai tiah zumhnak kan ngei i a dot hnihnak na vun chim dingmi kong he khan atu in kan ralkap pahnih nih an bia chimmi he khan aa vun i pehtlaih tuk lo a si ahcun kan fa kan naule nih an chimmi bia zong kha vun komh chih lo tiah kan vun duhmi cu atu harsatnak an tuarmi siseh cun zei tampi ah khan thapeknak bantuk maw nangmah nih na theih ko lai ca khan thapeknak tiang zong khan nangmah nih caan vun kan lak piak law tuzaan nih a dot hnihnak vun chim ding in Pu Zel kha caan kan vun pek ṭhan. Kai lawm tuk. Biachim hi midang he i pehtlaihnak kha si le cun kan lungthin zong kha kan langhtermi cun kan sining zong kha a van langhter ve mi kha si tikah tunai i bia kan chimtu kawi cawtu le kawi tluang zong kha nan cungah tampi kan i lawm. Cun nan nunnak zong nan mui cu in hmu hmanh hlah seh nan aw kan theihmi kha sunglawi tuk kan i lawm tuk. Nanmah mui hmuh tluk ah kan i ruah. Le kan Baibal ah a chimmi cu Mi nih a hawile sinah khan dawtnak a sang bik a ngeih khawhmi cu an ca i nunnak pek a si ti si. Nannih cu nan nunnak kha kan ram ca nan pek. Le atu le bang cu nan nunnak a cheu kha a thi cang. Nunnak a cheu te lawng kha nan kut cungah a um. Cu tluk i miphun le ram a dawmi nan si caah kan in upat hna. Cun a zungzal zong kan in upat hna la. Hi bantuk a tongmi kha kanmah nih khan kha bantuk zong kha zawnruahnak kha mipi lei in zawnruahnak kha kan neih hrimhrim lai. Laimi hi atu tiangah Pathian nih thluachuahnak a kan peknak cu mi caah kan siang. Mi caah kan siang i cucaah cun mi caah kan pe. Mah kha ka Pathian a philh hrimhrim lo. Miphun dang he tahchunh ahcun kanmah kan Laimi le kan Laimi ahcun kan pekmi a tawm ti zongah kan ruat ko lai nain miphun dang khi zoh u harnak an ton ahcun an chungkhar nih harnak an tong an tuar ko le aho nih vai zohkhenh si lo. Kannih cu kan theih lomi pi hmanh kha harnak a ton si ahcun kanmah kan um ve ko ahcun inn ah khan kan um kho lo. Kan va kal le mithi an um ahcun ruak te kan va hum hna. Cun sizung an um si le sizung ah kan va kal le putput te he kan va kal. Cucu kan Laimi ai dawh tukmi kan nunphung si. Cucu Khrihfa nih a kan cawnpiakmi phung kha a si fawn. Le cucaah cun tuzaan ah hin keimah ka duhmi cu annih nih an kan chimh cang an harnak annih kha cu atu lio caan ah biachimnak hmun ah an um caah a si. Mah kha i a um lomi kha zei minung peizat dah an si? Kei zong cu ramtang i a rak um vemi ka si tikah ramtang um cu kut ka kiah le har ka cu va chim hlah. Cangvat hmanh ka celh awk a ṭha lo. Kan tahrolh le kan tak karlak i cangvat vai sum cawk lo in a um si ahcun cucu a ṭih lei ka si ti lo. Zeitluk in dah a har. Le atu ah harnak pakhat a ton tikah nangmah kha hling pakhat te nih a kan chunhmi khi mah khi te khi mah tahchunhnak a ṭha tuk mi si ko. Hling pakhat te nih an chunhmi kha na coih hlan si ahcun a fak peng ko la. Le cun zan ni zong ah an doh peng ko la. A fah lo hmanh ah an doh la cu. Na lungthin kha an doh peng la. An hnursuan peng la. Mah kha te kan na phoih hau. Le mah khakha caah khan kannih nih atu bantuk i kan ram caah, miphun caah, aho ca hmanh si lo, a u le nau caah si lo, a nu le pa caah si lo, nangmah le keimah miphun dihlak caah ral a doh i cu a tuar i cu i vei an cungah a rak tlungmi si. Na duh maw tiah an duh naisai lo. An duh lomi thil kha an kut cung a phak tikah mah cucu aho nih dah a zohkhenh lai? Aho dah mah cucu a hnak a do lai i cu ahcun keimah hi kai tel ve hau a ti in lungthin a neimi kha aho dah kan si lai? Kanmah kan Laimi kha kan si awk si. Nihin ni ah hin kanmah hrimhrim kha kan si awk si. Le cucaah cun nihin ni ah kan hawile, kan fale, kan naule nih an tuarmi kha zoh sawh hrimhrim hna hlah usih. Atu zongah an herhmi kha atu ni tuzaan ah na pek khawh lo hmanh ah a hnu ah pek peng khawh a si. Rungcin Rungtlang authawng caah pek khawh a si. Cun raldohnak caah pek khawh a si. Kan CDF caah pek khawh a si. CNF caah pek khawh a si. Cun ral a domi atu Kale lei zong siseh, cun Mindat lei zong siseh, hmun kip i a domi kha mah kha hna caah khan khakha pek khawhnak caan zong kha Pathian nih atu ah a kan pek mi kha lunglawm tein kan pek ding si. Le mi ca i phaisa pek le thawh hi cu a har tuk na ruah si ahcun mah cucu kannih kha khi kan i ruah ding kha cu kanmah hi vai minung sinak ah hin chambaunak ka nei ti tiang hmanh khin kan i ruah ding si. Zei ruang ah tiah cun kanmah kan pumsa nih kan duh lomi kha mi pakhat cungah a duh lo nai a tlungmi kha kan cung i a tuarmi kha kan tuar ve dingmi kha kan Bible ca zongah a kan cawnpiakmi si ko. Mi sinah tlung hlah seh ti na duh lomi bantuk khan nangmah zong nih khan kha bantuk kha lungput kha kan neih ding Khrih lungput kha kan neih ding le Bible ah ka ṭha tuk a kan cawnpiakmi pakhat ka duh tukmi cu zeilo kha si Good Samaritan kan timi Samaria miṭha pa timi kha mi pakhat cu Jericho khua a va kal le a va kalnak lam ah khan Damia nih an rak ṭaih le a ti. Mai zawn te ah hin pakhat te van chap ka duhmi cu kan Lai holh ai dawh tukmi kan hman lomi cu damia hi suam hmang ti si kan Lai holh ah. Suam hmang ti si le suam hmang nih thi dengmang i an vuakmi pa kha mah kha pa kha lam ah a ril ko. Amah le mah ai vai bawm kho ti lo. Amah le mah kha mah kha harnak khan a chuak kho ti lo. A ril ko. Cu tikah cun phung khi bawitlang pakhat kha a rak ra i mah cucu zei thla si tiah cun anmah khi vei Khrihfa cawnpiaktu khi upa pakhat kha a rak ra i cu tikah cun anih nih khan a hrial ziar ko. Cu tikah cun Levi mi zong kha a rak ra i cu a hrial ko. Sihmanhsehlaw Samaria pa nih cun a hmuh tikah cun khakha a va cawi i a liang ah ai khinh i cu tikah cun hotel ah khan a va chiah. A va chiah tikah cun a hma kha a vel piak i a hma kha si a thuh piak. Cu tikah cun hotel neitu pa kha rak zohkhenh law mah hi zohkhenh man hi kan pek la ti kha bantuk man. A bawmh lawng hmanh bawm loin a neihchiah kha a pek. A pekmi zong kha a ui maw? Ui hlah. Mah kha pa kha a petu kha zeitluk in dah ai lawmh lai. Atu in i tong selaw vai bia vai chawnh khawh khi va si selaw mah kha kha ai lawm tuk lai. Zei ruang ah tiah cun miṭha mi nih an lungput cu mi ca va bawmh kha si. Mi an bawmh hna tikah mi nih sin i a rami Pathian thluachuah cu a cungah khan lawmhnak kha si. Le cu ve bantuk cun atu zongah harnak a tongmi kha Kan ram chungah atu ah raldoh ruang kutke a tling lomi, mit zong kha a hlan ning a si ti lomi, khua hmu kho ti lomi, le cun a kut zong ke zong kha a taksa kha a hlan bantuk si ti lomi kha mah kha kha kannih nih kan zohchuah hrimhrim hna ding si lo. Good Samaritan Sama Samaria miṭha pa bantuk kha kannih nih khan Khrihfa ṭha kan si si ahcun mah khakha kannih nih khan khakha kannih nih kan lungput a um hrimhrim ding si. Biakinn i phungchim va thiam te hna khi a taktak lo cu Khrihfa nun kan timi kan a herh tuk mi zong si lo. Cun mi sin i bia khi khi a ṭhatnak cu um ve ko nain khi nak i a ṭha deuhmi cu na nun khan kan nun khan kan piah kho maw? Nihin ni ah hin kan ram ah hi tluk in a harmi hi kan um sawsawh kho maw? Minung tampi cu kan um sawh. Sinain tampi cu pek kan duh ko nain kan pek kho lo. Cucu minung phung si ko. Le sihmanhsehlaw na pe kho lo na bu tein pek nai zuam mi chung tu ahcun Pathian thluachuah zong um i cun mah kha zong kha a sunglawi tuk mi si. Cucu Bawi Jesuh ṭhiamṭhiam nih a kan cawnpiak mi ah khan nuhmei nu i a thawhlawm te kha tahchunhnak a pek mi si ko. Nin niam fanghra zong a chuah, fanghra nei le fangnga te zong an chuah. A sunglawi tuk kan pek cio mi he ai fonh lai i tampi chuak ko lai. Nangmah nih na pek lo i midang zong na pek lo si ahcun cucu zeidah a si lai? Kan ram ah khan harnak cun hi bantuk i thih lonak le cun taksa in tlamtlin lonak a tuarmi caah cun ngaihchiatnak mah kha ngaihchiatnak nih a chuahpimi nih cu kan ram caah khan ngaihchiatnak a chuahpi ding si. Lunglawmhnak in thil kan tuahmi nih lunglawmhnak a tampi a chuahpi ding kha si caah khan nan kut van sam cio u. Cuko cun pek hrimhrim kha van i zuam cio u. Le hika hin Bible ca pakhat te van rel ṭhan ka duhmi cu kan Laimi kan nunnak le kanmah i kan tuahmi he tlawmpal te a van i ralkah deuh bantukin a ummi pakhat in ka hmuhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun Luke dal 14 caang 12 ah caang 33 ah khan rawl danghnak na tuah tikah misifak kutzeng kezeng le mitcaw kha va sawm hna law annih nih an in cham khawh lai lo caah thluachuahnak na hmuh lai a ti. Nihin ni ah hin atu kan tlang aumi hi Mirum pa le na duhmi pa na inn caah an bawm khotu, na fale an bawm khotu pa nih chim selaw atu ah na thlakhat lahkhah i cheuthum cheukhat cu ol tein na chuah la mah ka pa kha zei ruangah a ka pek ṭhan khawh la ti na ruah caah si. Cun mi tampi cu khual ka kal tikah an rak ka dawt ve nak hnga kan ti le heh mi rawkhrang kan kawh hna i misifak a rat tikah kan thei ti hna a chawnh man kan chawn ti hna lo biakinn i kut tlaih hmanh an tong ti lo khakha a ṭha lo Khrihfa kan si si ahcun a neimi cu an nei tuk i bawmh an hauh ṭung lo a neimi cu rawl ei zong tam tuk an nei rawl hrawn zong kawh an hauh ṭung lo Hotel ah duhtawk in a ei khawh cu. A harmi kha kan bawmhmi hna kha kan Laimi kan lungput siseh, kan Khrihfa lungput zong siseh, mah kha a ṭha tukmi si. Le cu cun kan Bible ca nih ṭha tein a ti ko. Mirum mi hna kha atu ka relmi ah khan oi 12nak ah khan a chimmi cu mirum mi hna le misikho mi hna rawlhrawn na va kawhmi hna cu hong ka lehrul seh ti na duhnak a si caah na caah zeihmanh hmuh awk um lo ti ko thluachuah zeihmanh um lo ti le cucaah cun atu ah kan miphun nih harnak kan ton lio ah kan i bawmchanhnak sang cemmi cu an harnak theihpi ka si an harnak theihpi na duh ahcun an harnak kha nai ceih a hau Na rianṭuannak ah khin na duhmi lawng khi na va ceih peng si si ahcun kan ram caah nai ceih lo na lungthin zong um lai lo. Kan ram caah ai ceihmi tete nihin ni ah Rungtlang zong nan au ka ah khan ka rak bih tawn ah khan thong hnih le zanga te hna nih an rak in zoh hna. Le sihmanhsehlaw nihin ni ah cun thonghra te hna nih hin an in zoh cang hna. Thonghra lengpi zong zeizat tiang a si ka ca a tam lei kha cu ka chim kho lo. Cucu zeidah a si kan ti si ka a ṭha tuk mi si. Kan ram ah zeidah a har? Cun kan ram ah defend a tuahtu CDF nih zei bantuk thawngthanh ding dah an neih? Zei bantuk program dah an neih i zei bantuk dah tuah ding an neih? Cu na theihmi cu na ram na dawt a si a si a sunglawi tuk mi si. Theih zong nai zuam ding si. Mah kha thei duh lo i na lawi lai le movie na duhmi na zoh la, na duhmi hla na ngaih la le na duhnak ah na leng la. Mah cu nih a chuahpimi zei a si? Nangmah cu nai nuam ko lai nain na lungthin taktak hawi sin na va kal tikah nai nuam hrimhrim la lo. Na miphun hawi a harmi pei na bawmh khawh hna lo cu zei na nai nuamh khawh la? Kan ram i ummi na u le nau na lai hritlai cu pei na bawmh duh hna lo cu zeitin nai nai nuamh khawh la? Cun na bawmh khawh ve hna lo tik zong ah annih zong kha har tein an rawl ei awk zong nei lo, an har tikah annih zong kha an i nuamh ning bantuk an i nuam kho ti lo. Cucu kan duh awk si lo. Nuamhnak kha nuamhnak in hopo kan ti ding si. Pathian nih kan zaangfah kan nih ram ṭha kan um. Le cucaah cun zei kan ti hnga kan Laimi hawikom hna anmah Rungtlang nih an aumi hrimhrim si lo keimah zong nih hi chim ka duh tuk mi si. Kei cu mi nih ka cungah thil an tuah tikah khin a si khawh chungin vei khi philh kai zuam le ka lung teiter loin anmah ca tu i thil ṭha a chuak dingmi kha kei ka zoh lengmang mi si. Le ka tlamtlin lo rak tampi um hmanh selaw cucaah cun mi mi pakhat ka duh lo tuk mi nih thil a tuah hmanh ah kei cu bawmh ding dirhmun ka si cu ka bawmh ko la kei cu. Ziah te cun Khrihfa pei kan si cu. Bawi Jesuh nih a kan cawnpiak mi cu na ral va daw ti. Ka ral hmanh si ahcun ka dawt la. Atu cu na ral zong si lo, na dawt tukmi, nangmah nih nai zohchun tukmi kan ram ralkap uknak ṭhalo lakin a kan khamhtu ding i nai bochanmi na hmailei ca nai bochanmi arfi nih thil pakhat an ton tikah zei na um sawh khawh lai. Tlawmpal te kan chuah lai, nan chuah cio lai. Le ka biatlang kawlnak ah James nih zeitin dah a ti? Kan lung a ummi cu kan tuahsernak nih a langmi nih khan kan zumhnak kha fiang tein a langhter te fiang tein James nih a kan chimh. Le keimah kannih zong cu zeihmanh kan si lo kannih le bang kan nupa in upa kan si cang. Kum 60 leng atu pension zong a la dengmi kan si cang i rianṭuan kho tuk zong kan si lo. Sihmanhsehlaw tuzan ah biachimnak nan ka thiah ve caan te ah hi bantuk harnak ai ton tikah kai lawm tuk ve le cucaah cun atu ah zeilo zong kha van pek ding si ko nain hika mipi hmai ah ka van chim lo lo ko la le dollar 200 te kanmah Canadian in cucu lian lian atu dih in ka van in kuat la le cucu a tam lo a tawm te kannih cu hawi dang bantukin thil te kho si lo businessman zong kan si lo le sihmanhsehlaw ka thinlung ummi kha reflection ka langhtermi tu ah khan rak ka pom piak law ahohmanh nih kha kha porhlawt ruangkainak bantuk ah khan hong ka tuak piak hrimhrim lo ka lungthin ummi kha Laimi nih hi bantuk lungthin ti kha nei cio hna seh ti ka duh caah mah cucu ka timi si le atu a voi hnihnak ka chimmi tiang kha cu vial cun van ra rih selaw ka palhnak um selaw ka ngaithiam u cun atu biahalmi um le a dang chim ding a um nan ka ti si ahcun cucu ka chim ṭhan te la kai lawm tuk Pathian nih thluachuahnak in pek ko hna seh. Amen. Uzel, ṭha tak i na caan na pek lawng si loin na chawva zong na rak i tel i cun na biachim hawlrel hrim kan zoh tikah na mithmai ah na lungthin a lang timi zong kan rak hmuh khawh ve tikah kan i lawm taktak. I lunglawmhnak zapei bengh buin vun dong ṭhan rih tuah sih tunai zong chawva he a caan he kan i lawm. Kan u le nan nupa pahnih in Bawipa tu nih nulun chan sau in pe chin hna seh ti kha kan vun chim khawhmi si. Am farfar kha tuzan hla fung hnih a sak lo ahcun ta hngelh kho lai lo ti. A vui hnihnak a sak dingmi te kha aa ṭinpi ṭhan sual lai caah farfar kha caan kan vun pek ṭhan lai. Cu dih cun ka hin update hna um seh update lei hna kan vun kal lai silole um lo si ahcun Pu Henry sin ah caan kan vun pek ṭhan lai. A dot thumnak kha cu biahalnak deuh in kal cang lai tiah keimah nih cun ka ruah i te kei cu biahalnak lei tu kha ka lung ah vun um ngai i siseh farfar tu kha hla sa ding kan vun sawm dat ṭhan lai. Upu phung ka lawm ka sak hnga dingmi hla he kan i ton hlan mang ṭha te sila dong. Tluang dang hram kan si ṭung lo ka daw. Ka thinlung chungah na cam dawt niam. Nang lo len lai hi ka ruah zawn ah zan khuadei lai kai nawl har hringhran. Thaizing cun ka dawt kan ṭian cang lai. Ṭhen siang lo tiin ṭap hmanh ning law. Siseh caan kei aw ka ṭha ṭung lo kan i ton ṭhan hlan ka dawt mang ṭha. Kei caah zan hniang na dawt tuk ee. Ka thin hnem tu ding rung si ve law. Siseh par ṭha bang ṭawk ṭha lo kan ṭawh hnga zungzal thinnem tuah. Thaizing cun ka dawt kan ṭian cang lai ṭhen siang lo tiin ṭap hmanh ning law siseh caan tlai awk a ṭha ṭung lo kan i ton ṭhan hlan ka dawt mangṭha. Kan khuatlang dawhnak liam ni hi cu ngaihchia lileng in ka rung vai lai. Kan neh hnu kei lawng ka cul ṭhan lai, ka cuan lai. Dawtmi na liamnak tla thaizing cun ka dawt kan ṭian cang lai. Ṭhen siang lo tiin ṭap hmanh ning law siseh caan tlei aw a ṭha ṭung lo kan i ton ṭhan hlan ka dawt mangṭha kan i ton ṭhan hlan ka dawt mangṭha ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Harper hlasak mi cu men hrimhrim lo. Vai ah 88 yi khin khawh in ralkap nih kan uk ciammam i lo ah nan pe lai an kan ti kan pe dih. A pe lomi kha dan kan tat colh ve. E sanglaveng ah kha tlangrian rak chuak aw chuak lomi dan tat si lai tiah thanh lo in kha tlangrian ṭuan si lai ti bak ahcun lai lei khi zoh law biakinn rian si pek lam cawh si pek pastor inn pawng thenh si pek volunteer ling chuak dih hna mah le lungtho tein mah khi khi aa dawh taktak mi thinlung cu si sihmanhsehlaw na chuah lo cun dan tat na si lai te chuah lo chapchap e dan va tat chapchap mi minung kha cu an khen hna sual si lai vun i fah sak sual hlah law nan i fah sak si la nan ziaremnak tu a cang ve seh law dantat mi minung si khi a poi tak cu sang le veng zong nih zoh chuk deuh si zoh chih deuh zong si e an tefa tiang zong khin a nih cu mah fa kha si vun ti bak khin bak a si ko lai sang le veng ah cu bantuk cum pei rak si cu ti khi cu Cucaah cun atu thawhbur thawhbur kan ti lengmang mi hi pumpak ca si lo, ram le miphun ca peo volunteer in peo ti khi si. Hakha hrawng khi na mitthlam ah vun cuanter ṭhan u law ralkap nih kan uk lio ah khan pawṭa na phor lai cun phor dih ko cu, lo an in pe len tin pe dih ko cu. Zei ruangah makha ram le miphun dawt zong si lo, ralchia si ṭihmi ngeih ruangah si. Kawlpa meithal ah kan ruangah kan miphun zong si lo kan ram ca zongah zeihmanh ṭhathnemnak ngei lomi kan ram hrawktu, education hrawktu, kan biaknak hrawktu, kan fellowship hrawktu, kan character hrawktu pa bak nih rian an fel rian an fialmi kha ṭih ruang na tuah ko cu. Atu ah kan fale nih ram le miphun caah nunnak an thap mi hi minung an sian ṭih tuk ve ko lai. Sihmanhsehlaw dawtnak kha ṭihnak nakin a ngan deuh tikah cun ram le miphun dawt tuk ruangah kanmah nih kan humhak lo cun zeidah kan ram le kan miphun cu a him lai tiah an thap lio caan ah ya nang le kei hi kan um sawsawh pe ko hna usih kanmah le kan sian tawk kan sian tawk mu ralkap nih kha minung pakhat dollar 200 cho te ralkap nih kan uk lio khan rak kan ti hna seh law a ngei lo cu do kan cawi ko lai cu kan pek ko lai. A chuah lomi pawṭa kan in suai hna le rak kan ti hna seh kan rak chuah ṭhiamṭhiam ko lai mah lio khan. Cucaah cun sang le min cazin khua cazin nan nih mahza mahza cio hi tho ti hlan ah khin lungtho tein thawh cio ṭha. Ti sian nan nih tlang au mi hi ta nan thawh ma tiah nan kan ti lai cazin um dih kan thawh le thawh lo ka mu. Cazin um dih kum khat ah zadang thawh EC nih zadang thawh chung chung ṭuan hna nih zadang thawh timi kha cazin kan i ngei dih. Mah cazin zong kha hal nan duh cun piah khawh si. Cucaah cun tlang au mi zong he an au sawsawh lo, an thawh caan chim ngam ve timi zong kha hika zawn hin thawngtheng van i duh hna i atu cu kan donghnak lei si ko caah khan rian i hnek zong he thinlung zong a ba cun kan fa kan nau bom nih a hliammi hna sin i bia theih zong kha thinlung re thei Mirang nih stress an ti mu stress te hna kha thinlung cung van um tikah khan tu cu kan donghnak lei si caah nuamhnak lei deuh zong khan kal le pufung sia ka hen lalpi pa sia David sia mipi a kan zoh min in sia biahalnak tete khan kan kal hna lai kan mah le kan sermi te kan hal hna lai hika zawn ah hin a hmasa bik ah keimah nih kan pa zong a simi Pu Sang Zel sinah hal ka van duhmi cu Hakha na rak um lio ah zei lio kha dah na rak ngeih zei lio te kha dah na ngeih bik i zei lio hrawng kha dah naa nuamh bik timi kha na vun kan chimhnak caan si rih lai. Hmm. Si. Kei cu ka no lio ah tanghra he ka ong lai ka ti le cu ca hi ka huam zong huam lo zong ka zoh tikah ca hi ka zoh le cu kai nuamhnak pakhat si. Cun hawi le he i komh i cu i hawi le he tlonlen he a nuam tuk in ka thei. Le cuacun hawi le he nungak te hna kan leng, hiti kan len ṭi, hiti kan i chawh, mah ka khi a nuam. Le a nuam cem i ka ruahmi cu a nuam cem ka kan chim ko la. Tlangval hawi lo he kan van i zulh i cu i lamthlurpi kan zulh i cu i zun hla kan sak i cu kan van i ṭhuan hna guitar te kan i tum i mah khi tluk i a nuammi khi cu vawlei cung um rua lo ka ti. Se se mah khakha salen kan pa pakhat a simi capo zong thiam ngai cun biatak zong he chim pah mi nih a ka chimhmi cu mah mah chan lio i khati lam zawh hlasak lio ah khan Hakha tlangval pawl an rak sual ngai te. Ya na ka zoh an kan ti ai kan zoh lo kan ti nain ya na ka zoh lo mit man na ngeih lo te kan velh ṭhiamṭhiam te. Mah te hna cu ta nang na rak tong bal ma? Ka ka tong lem lo nain khi len va nak le tuk-tak ah khan cun tlawmpal te kha cu hawi le kom hi cu an an kan dawt ko. Kan i dawt cun kanmah zong kha group deuh in kan um hna le hiti van i ti hram taktak i van chim awk cu ka nei lem lo. Kan i lawm. Cun tah kan nih chan lio ah khan cun rungtlang kai i chun ni tlak khi set chiate chua e thang taktak in nungak tlangval lamṭi hei ti bantuk nawi le a kal le va lamṭi bantuk khan rak hmang ngai hna i kan nih chan ah kha bantuk khan nan rak hmang hna ma? Hmang tuk hmete Vei birthday zong si le sampio chung i lam cun exam tang riat exam tang hra exam cun tang kua a si dih ko mah kha exam dih paoh ahcun sampio chung i lam kha si le mah kha lam kha le khati sampio chung kha nuam taktak mi le kan nih cu hotel kan nih no lio cu um lo cah mu le mah kha kha a nuam cemmi cu rak si ko nuak tlangval cun a cheu cun hniang kan i hrawm le hniang hrawm te hna zong kha ai dawh tukmi kan hawi kan hman lomi si mah hi picnic kan kal timi khi hniang hrawm kan pu le kan kan nu le kan pa kan pi le kan pu nih hniang hrawm an ti le pakhat le pakhat kha ti thawh bu re cu va kal le vai nomh kha si hniang hrawm kan tuah hrim ka ca nu tuk Rungtlang kan hna kan kai. Cuka cun i dinhnak paoh guitar kan tum hla kan sa kan lam le khat cu kan tlung le nu le pa nih an fale an dawt deuhmi hna paoh kha na hawile ka van tlunpi hna u ti si le mah cu ka inn ah cun kan tlung le mah ka khan kan i nuam hna le zan pakhat pahnih tiang kha kha hi ka ah neih ka lap um lo nain mah kha kha a nuam tuk ma Halkha nuak tlangval nun ah cun a rak nuam taktak mi si mah kha kha. Siseh, siseh kan i lawm. Nang he hlan lio hlasak minthang zapi nih kan in theihnak cu hla na sak mi le hla na phuah mi kha si ko ee. Hla na phuah mi vialte lakah na uar bik mi hla te la. Mah cu hma hla ka sak mi hi cu keimah zong nih ka uar mi zong nih an uar bak na ti mi vun kan chim law mah cu cun Pu Fung lak ah hin Lalpi pa nih vun halnak caan si ve la keimah lawng te nih hal kha cu kau tuk mi ka lo sual lai. Mah hi atu zong ah khan minung hi kan chan hi tlawmpal te van thlen khawh si selaw cu van kir ṭhan khawh si selaw cu mah kha van thlen ka duh tukmi zeidah a si ti ahcun kannih chan lio ah hin kan rak ruah khawh lomi cu Hla ka phuah la le ka sa la le mah kha ka hla te kha a nung la le cu tuk ahcun kan upat tikah khin cu cu hla cu kan sa ṭhan ti la timi khi mah khi tiang khi vei ruahnak kan rak neih lomi ka si. Le cu tikah cun university kan kai tikah Mirang hla kha university siangngakchia kan si tikah khan Mirang hla kha uarnak kha rak um. Cu tikah cun concert te hna stage show, fundraise concert ti bantuk ah khan khakha Mirang hla kha kan rak sak tikah cun a cheu cu Kawl hla an sa le kei cu Kawl hla cu ka sa bal lo. Le Lai hla le Mirang hla cu ka sa. Cun keimah ka phuahmi hi a larmi um lo tikah mi hla kha tampi ka sa ko cu. Le cu zah cun mah kha te khan kan chan kha van liam tikah atu zong cu zeidah na uar cem nangmah phuahmi ti ah khan cun mah kha khan cun vei khi ka nei ko nain a lar lo le mah ka kha van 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 chim awk kha a um lo ka chim zong sin nan thei lai lo le mah ka si. Na lawm tuk. Keimah no some question mah ko cun pafung nih van nan hal ve lai. A ready ko lai dah ka ti hal ding tuk he. Nanmah chan lio hlan chan kan hei ti ko lai. Laimi cu hla kan saknak zong he sau lo e. Nanmah chan in na rak uar bikmi Laimi chungah hlasa pakhat le atu chan kan fale chan ah na uar bikmi hlasak hi cu a thiam bak aw zong ka uar bak na timi pakhat veve in na vun kan chimh lai na lung ummi te. Cu zongah cun keimah ka hla cu um ko atu ah hin vai khi a rauh hlan ah ka dam ah a si ahcun tukum chung zongah khan upat hnu ah ro ah chiah sawsawh kha ka timhmi ka tlangval lio ka hla fung 12 ka phuahmi cu ka rak sa ko vai sinain khakha ṭha tein recording ah ka rak tun thun manh lo caah cucu ka nei ko nain khakha cu vai khi ready si lo caah khan keimah hla van sak awk cu a ṭha lo le hla ka uar cangmi cu zeilo kha love song ahcun LPE an phuahmi zan thlapa ke ka uar cang. Le mah khi khi radio ka sak le mah cu radio ka sakmi cu dapiak a ngah. Le sinain mah kha a aw kha a dik lomi si. Thlantlang le Falam nih kan theihmi a aw kha a dik lomi si. An chimnak ahcun an phuahmi kha mi pakhat nih kan a theih i cu tikah cun ka phuahmi a ti i cu Falam le Halkha ah a kan sakpiak tikah khakha kan duh tuk i pifam men te hna khi an min a rak thatnak mah kha hla rak si. Mah kha zan thlapa kha si le sihmanhsehlaw mah kha kha a dik lo. Le Halkha ka tlun tikah an LPE i cu hla zong a rak phuahtu Pu Van Hu mah kha kha na hla hi recording ah ding di zun hla voi hnih kan chuah tikah sak ka duh. ka ti a si ahcun mi nan sakmi kha dik lo le a dik ning tein a bia kan pek lai i a dik ning tein na sak lai aw a ka ti i a sak ning zong kha a ka cawnpiak i cun mah kha kha mah kha la te kha ka thun manh lo. Le a dik ning te kha cun atu zong ah hniang hniang a sakmi zong kha a dik ning te si lo. Si khe. Vei se ka holh kha vun rang deuh eh na vun kan chimh mi kha ṭha tuk ṭhiamṭhiam. Kan Lai hlasa nanmah chan lio na uar bikmi minung pakhat le atu kan fale chan ah na uar bikmi minung pakhat pakhat veve in na vun kan chimh lai kan i lawm. Uh, uh, kanmah chan lio ah khan cun Fam men thiam ko vai le a sakmi zong tam. Cun atu chan ah cun Bil sung thiam cam ko. Bil sung te. Oh, bil sung a thiam cam ko. Le zeilo nih van lei sung nih khin bil sung hi a van chawn te lai tiah ka ti i sihmanhsehlaw anih kha amah hla thar tein vai ti studio ai thun lo. Mi hla an thunmi kha a sak piak hna i mah cucu a popular ciami kha mah kha a si tikah atu zong cu va nei lan ti hoi le a sa man ti hoi lai lo i anmah an sakmi te hrimhrim khin an min than hau. An min thanmi te kha an hla kan ti la. Le pahnihnak na ka hal lo dan pahnihnak ka chim la. Hlawn tang the vai a pahnihnak si kam a chan lio zong ka uar cemmi pahnihnak ah. Falam ah Famen Hakha Hlawntang tinak. Hlawntang cu ma? Ah, si hlah. Kei min he pe bia. Falam ah Famen Hakha Hlawntang na tinak si ko he. Ah, zia vai Falam Famen cu lungding si lai, lungding si lai. Lungding tu si ni si. Thantlang pe si. Si khe si khe ka. Kufam na duh mi vun hal ve cang. An lar mi hi mirang bantuk dan rak lar ve cu Famen te hna khi. Lungding um lio ah Thlantlang ah a rak ra i cucu atu biakinn a kangmi ralkap nih an kan khangh piakmi biakinn hmai ah khin a rak tlung i tangkhua kan cawn lio si. Kan va leng vela kan ti mi an tam ning he kan nih te hna cu kan van ti la cu inn chung kha to na kan ting lo. Inn leng ah dawh hlei pawng ah dawh kan dir ko cu. Le khakha an rak lar ve taktak khi dawh si cu. Siseh, Pu Zel zong uh, Siapeng nih refresh ding a vun kan tuah kan vun fret ngai hna i. Um, farfar kha a computer a vun ṭha deuh lo i a vun kan chuah tak mipi zong nih rak kan ngaithiam u. Hika ram zong ah hin ram thumnak zong ah hin connection maw pakhat khat a um pah lengmang i technical issue ruang ah hin kan cang pah lengmang rak kan ngaithiam u. Siseh Pu Zel kha tlawmpal te chikkhat kan vun post ta lai i kan ralkap hna kha an um har ngai cang lai tu he. A hngelh hen a kan hngelh tak cang hna. An bu zong hri men cang lai tu he. An ni cu zingka bak salai breakfast man ei ri ma ei ri lo dik. Siseh caw tu kha a donghnak bantuk in tuzan tlang aunak ah na vun i tel ve mi chungah hin zei kha dah lunglawmhnak bia chim na duhmi mipi sinah a thar in cah ṭhan na duhmi tuan deuh i bia kan in halmi ah hite cu ka vun chim manh lo ka vun philh sual na timi te um si ahcun cawtu kha caan kan vun i pek ta ṭhan lai. Si tuah uh, kan ram himnak ding caah atu Lairam kan ram kan ti la. Ah, zalo pu zel chikhat te mo. Chikhat te chikhat te. Chikhat te. Zalo kha kan ralkap pawl kha ka vun sawm ta hmasa hna lai mu chikhat te sorry si keimah tu kha ka holh vun rang deuh i kan vun palh sual si sorry si. Ah, caw tu kha ka aw na thei maw? Ka theih ka theih ko. Okay. Siseh tuan deuh in na chim lomi ah Rungtlang Authawng zong siseh mipi sinah siseh lawmhnak bia biacah ding ah hi te cu ka vun chim sual deuh lo chim ding ah timi ah na vun tangmi um si cun nangmah kha chim ding in kan vun pek ta lai. Eh, seh, uh, chim ding a tangmi ti khin cun ka ngei lem lo. Tuan deuh ka chimmi ah khan uh, Kanmah lei nan ṭan lo ahcun ka ral kan ral nan si ti khan na na tleuh le na khawn kha ka lo pah i mah ka bia te kha cu rak ka theihthiam piak u law mipi zong nih ngakchia mino zong kan si biachim kan thiam lonak zong a tampi i rak kan theithiam law mah cun nan cung kan i lawm timi hi cu kan i lawm timi bia leng hin tampi chim awk um selaw chim zong kan duh ko nain kan i lawm timi leng hin chim awk um lo i kan i lawm tuk atu tiang kan zohkhennak mah cun ka hin Rungtlang au thawng e a kan au piaktu kan pu le kan pa le nanmah cung zongah tampi kan i lawm. Nanmah thawng hi kan ral donak zongah kan um kan ṭhut kan dirnak zongah nanmah nih na kan na kan zohkhenh i na kan aupi i khan nanmah cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Mah cun a kan bawmchantu kan mipi vialte, Chin miphun vialte, Chin miphun a dawmi vialte nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha chim ka duh. Mah vial cu ka lawm. Siseh, kan i lawm. Cun David kha na um rih ko caah khan hla sa ding khan rak i tim cia law te ka hin tluang bik cem ka vun sawm dih khan amah biachim dih khan nangmah kha puzel biahalnak kan vun tuah hlan te khan nangmah kha karlak ah tuzan na rak i kenmi hla sa ding khan timtuahnak rak ngei cia ding in kan vun sawm kan vun chimh cia. I tluang bik cem tah tunai na ṭuanṭi hawi cawtu zong nih a chimmi te chung khan nangmah tah tuzan ah a donghnak caan na ngeihnak si lai i na chim men lomi hi te hi cu mipi sin ah chim awk ṭha ko lawmhnak bia zong chim awk ṭha ko ca awk zong a ṭha ko na timi te kha tawifiannak tein chim ding in kan van sawm ṭhan lai. Si. Aw mipi sinah biacah tihin cun tam zong cu ka thei lo. Natein mipi sin lawmhnak bia le biacah ka duhmi cu CDF Hakha ralkap pakhat kan vun ṭuannak ral kan dohnak cung hin nanmah tel lo le nanmah nih na kan kalpi lo hin cun ralkap pakhat cung ralkap ṭuannak cung hin kal hi a har ngai. Cucaah cun ral ral kan teinak ding a si cun mipi zong nih na kan dirpi hau cun kanmah zong kan lungthawn hrim cu a hau. Cun hi hnu hmailei caan zongah mipi nih na kan dirkamh peng ko u. Cun atu hnu kan khun hnu kan i khun hna si lio kan rak zoh vialte nak chung zongah kan i lawm. Cun cun aw CDF Hakha sin zongah mah pumpak pakhat cio ram le miphun nih nanmah pumpak pakhat cio an herh peng ko hna rih. Tuni ca zongah ram le kan ram kan luatter duh cun kanmah zong nih kan i pek hrim hau. Kan pum pum zong in cu kan i pek hrim hau. Cun lawmhnak biachim cu atu tiang mipi nih na kan zohkhenhnak Rungtlang Authawng zong in na kan dirkamhnak cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Kha chim ka duhmi cu si ko cu bia. Siseh, kan i lawm tuk. I nanmah pahnih lawmhnak bia nan vun chim chung nan chimmi chungin hiti hin vun chap ka van duhmi cu mipi an um ruang le nanmah ralkap kan fale nan um ruangah Rungtlang authawng zong hi a au khawhnak si. Rungtlang authawng zong mipi um lo le ralkap um lo in a au kho lo. Cucu zei ruangah dah si ti si cun Rungtlang authawng nih aa timhmi cu CDF Hakha dirkamhnak ding caah zei bantuk lam in dah chawva lei in siseh, moral lei in siseh, a zei lei kap in zeitindah thazaang kan pek khawh hna le kan chuah khawh lai ti timhtuahmi si caah kan ralkap hna nan um ruang le mipi nan um ruang a si timi te zong kha vun chim kan duh kan i lawm taktak. Siseh, Pu Zel kha biahalnak kan vun tuah hlan tiah David kha donghnak hla ṭha taktak mi tucun na na warm up pah cang ko lai, na thisa pah cang ko lai. A pahnihnak hlasa ding kan vun sawm. Seh, lunglawmhnak tampi ka nei. Ka hin a kan ṭhutpimi, ka hin kan pu, Pu Zel cung zong lunglawmhnak tampi kan nei. kan ralkap hna pahnih cung zong lunglawmhnak tampi kan nei. Upatnak sang bik kan pek hna ti kha van chim ta ka duh. Semnak ram timi ram hla ka rak sa lai. Hei cuan lang semnak ram te nihin cu lung a leng e hawi dawt hna he nuam chialman lennak ram te ka ngai khun sungno chuan rawl chungtling ten dumṭi lio kha tluang dang in ngai cio hna lai lenṭi lio kha semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang sulhnu le lennak zalang ṭhing riangmang lai e Lenpi hawi cheukhat bel bau cang hna maw Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang. Ka ngai e ṭuan rel ṭi hna lopil le kan thlam te ah zilpum le fangvui rawh hna hun zat caan i thaw tein hun ei zawn ah semnak ram an nuam khun e hawikom rual he pilking ah zai la sak kha semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang sulnu le lennak zalam ṭhing riangmang lai Lenpi hawi cheukhat bel bau cang hna maw Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang. Leng le val khuṭhi rual hawi ting a hring dumṭi zawn ah talrang sa le maw va kuang ah zul thlai mai. Nuam chialmal biaza phai le lai khu lu le tikik din kha ka ngai e zei nih tluk lo semnak ram aw semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang sulnu le lennak zalang ṭhing riangmang lai e Lenpi hawi cheukhat bel pau cang hna maw Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang Semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang Sulhnu le lennak zalam ṭhing riangmang lai e. Lenpi hawi cheukhat bel pau cang hna maw Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang. Kai lawm. Lungthin takin hla kan sak piak David na cungah kan i lawm. Siseh, uzel lei kha biahalnak lei ah kan vun kal ko lai i kan caan hi an hnu lo kanmah live kan vun thlahtu kha tlawmpal te connection ruangah kan vun hnu deuh a si. I kan caan kha a hmaan ning te kan kal ko. I uzel hi ka vun i pal sual sile ka ngaithiam lo. Keimah nih tanghra nan rak kai Hakha 77 78 hrawng si tiah ka ruah. Cun university nan kal hi final hi 84 hrawng si lo ti ka ruah. I ka pal sual si le rak ka ngaithiam lo ma kha te zong kha na tanghra kai kum le cun university final kum kha vun kan chim te law cun tuan do khan LPE nih na vun ti tikah khan Lai par eng ti si rua ka ti. Mah lio ah khan na vun chim dan cun tel dawh na si lo. Nang hi phu dang te dawh khi na lo. I keimah nih kaa piannak ah cun LPE kan u le pawl cu Pu Ni Kham tleicia, cun Pu Thang Hmun tleicia, cun Pu Thang Uk tleicia, ka vun ma cu hrawng cu an vun si ko rua ti ma ahcun an hlasa nu pawl ah hin tuan deuh i ka uar bikmi a si lai tiin na ruahmi Pi Hlawn Tang te pawl Pi Thla Meng te pawl khan rak si rua ti ka ruah i i ma LPE naa tel lo si ahcun nangmah tah station nan rak sakmi ah zei bantuk phu in dah na rak sak i zei bantuk phu dah na rak dirhmi kha si dingdi ti pungsan khan kan vun theih na tein kan palh sual kho men zeiti kum ah dah nan derh timi tiang kha vun hal law a herh si le ka vun pe ṭhan ti lai. Na aw na vun i phih kha na aw vun ong ta. Kai lawm tuk. Kha hlan ah hla lei ah tlawmpal kan va kal caah hla kal tikah ka chim te lai ka timi Kawi David na cungah kai lawm tuk. Na hla ka rak ngai pah mi um le atu tak in kan hmuh kan lawm tuk. Atu ah May thla ni 19 khi CDF, CNF le cun ai pehtlaimi kan ti ko lai cu cu Pulian Lian te vai ho hin atu fundraising concert kan tuah ṭhan la cucu kei zong auto kal ding ticket ka chok cang le ka va kal lai i cu bang hna cun hong kho lo a ṭha tuk hnga i hla kan sa ṭi hna hnga mofar zong kha a ṭha tuk vai an aw ka theih i i zuam hna seh cun ni nikhat hi bantuk ni ah hin thlasak ni ah concert pakhat ah kan i tong te la ti zong kha thlacam cio hna usih. La kha kha kan ram caah le kan aw kan, kan zai kha mino nih nan hmanmi kha upatnak kan in pek hna kan i lawm tuk. Le atu biahalmi cu ka van a tawinak tein ka van chim la le thong ka zakua 70 kum nga ah hin tanghra he ka kai cang le ka kai le kha tikah khan kan phit cia kha cu sawm kum ruk ah khin keimah kha khan a kum khan chim ko seh kha khan vei ka phi sihmanhsehlaw B in kum hnih ka awng e mah kha tikah khan A in ka van awn kha kum thum khan ah ka cang le 70 kum kua ka awng e Cuko cun ka awn bak in Rangoon ka on phak khan tawn ah khin Thlantlang ah khin vei sianginn kan rak kai ṭi ka tangnak cu sang deuh bak kan van i hmuh tikah cun BBS Laizo kan ti khin kan fiang cem la Lai aw chuahnak ah khin hlasak kan duh caah khan cucu tawna cu ka sawm i kan van saknak khan titi kan ti le bia kan i ruahnak khan cun Ding Di Music Group hi thongkhat zakua 70 le kum kua Ding Di Music Group hi kan dirh. Le cucu a hnu hnu ah kan van chim tikah khan Laimi nih kan dirhmi music group ah hin vei a pathumnak ah kan tla. Seino kha vei pakhatnak an si. Pu Biak Hnun te i Pu Thawng Su te i an rak dirhmi Seino kha pakhatnak a si. Cuko cu men rehei kan ti le men rehei hi LPE cu an si deuh cia lo. Le LPE cu an si ko nain minung cu an si ko nain a minung kha tlawmpal te cu kanmah dingdi magazine ah khan nan rel si ahcun nan theih ko lai. Le mah kha khan Kannih kha 70 kum kua kan van ti tikah a pathumnak kan si. Cun atu LPE kan timi hi 80 kum ah dirh in an i chim caah kanmah nakin kum khat an ngakchia deuh. Le mah kha khan kannih kha Dingdi Music Group cu kan dirh i kha kan Rangoon ah khan vei Lai thun te hna khan kan sa cun Lai ke ke nikhua ni sunglawi te hna kan sak tikah Dingdi kha Laimi music group ah Halkha khua dirh lomi vei kan Lairam lengmi dirhmi music group kha rak si ve le cu tikah cun thong ka zuk 80 kum ah mathla khan Dingdi Laiholh zunhla timi mah kha kha volume one kha kan rak chuah le mah cu kan chuahmi cu Laimi vialte nih stereo ah kan i thunmi Lai recording ahcun a hmasa bik si. Le a dang ka cu Philip a dangdang kan siap te hna Philip te hna in vai an thun le electric guitar cu an tumter ve ko hna nain phakhat cu tape recorder recording lawng si. Kannih cu stereo bak ah vai Rengkun ah mah kha khan uba ting an rak timi lasu ting ong te pawl hna an rak i thunnak nui yu in te hna an rak i thunnak mah kha bak ah khan kan i thun i cu pakhatnak le Pathian nih hin amah hla tuah ding khi a rak duh caah si la lam a van on ciammam i mah cu thong kha zuk 80 ṭhiamṭhiam ah cun lawmhnak ni kha ka rak chuah mi si. Le cu tikah cun thong kha zuk 80 kum ah hin Lai hla ah chuah hmasa cemmi zun hla le Pathian hla kha cucu kan rak chuah le ka siangkai tu cu ka van chim ko lai. Matupi lei Mindat lei nih an kuar tuk nak cu university kum hra ka kai caah cun le kum hra ka kai ahcun final ka dir i lo final year in atu vai zeilo kha khi 88 uprising kha mah kha kha final year ka si si cu ahcun kum hra cun final te lawng ka pha tinak si ko cu le sihmanhsehlaw zeihmanh kai chir lem lo ka tuahmi ah khan le cu caah cun music kha kai nuamhnak si atu zong ka thih tiang in hla ka sa la le atu zong ah kha cun ka dam deuh paoh ah cun kha ka kan tuah le ka van peh deuh la ramleng zong kan van chuak ṭhan le mah cu ding di a hlan music group kan rak tuahmi te nih kan rak chuahmi kha khan ding di music magazine zong kan chuahnak kha si. Le Lai Idol te hna eh, Chin Idol te hna zongah a voikhatnak te zongah khan an zeilo ah an postcard ah khan kan min nan hmuh ko la kanmah eh, eh, ding di music nih khan Lai eh, vai zeilo magazine Lai magazine vai Lai music magazine vai committee kha kan tuah le mah kha min kan rak hmuh ko lai. Le cucu atu zong ah cun cu bantuk cu cun ka hei kalpi tinak kha ka van chim duhnak si kha kan lehmi kha sau tuk sual ma. Ah, a sau lo Pu Zel a ṭha tuk. Ka ka theih mi pin lei tiang in na vun kan chim i kum hra te hna ka rau na vun ti khan cun a pui pical bak mi si cucu zuamnak lungthin lungdonghnak na ngeih lo ruangah naa zuam ruangah na lungthin a pical timi zong kha vun lang chih i ka zong in upatnak kan in pek chinchin ti kha vun chim kan duh i pakhat biahalnak lei in keimah a donghnak si lo lalpi pa zong update zong ngei lai cun hal zong a duh ve lai caah khan cun ka zong hin David kha hlasak lawng si lo i question hna a duhmi um kho ve men i A dingdi tiah a min nan bunh tikah hin dingdi timi cu ṭhal a vun pau i a vun parmi dingdi cu thingkung a borhmi le thing ke a hnokmi lakah khin a kho lem lo tlang zeihmanh um lomi ah khin a khomi si caah khin dingdi timi hi kan saknak hnawhchannak a sullam cu um lai. Nanmah zong nih dingdi timi hi nan sak hnawhchannak a sullam um lai i dingdi timi pangpar a min zong siseh zeitin ruang dah nan lak i a sullam tiang zong kha na kan hrilhfiah kho lai maw? Hrilhfiah khawh lo i a thuk tukmi kan in hal sual si le zei kan ti lai rak ka ngaithiam law. Dingdi timi nan bunhnak a sullam le dingdi pangpar i a sullam zong hi tah tuzan ah na vun kan chim kho hnga maw timi kha keimah biahalnak a donghnak he vun si selaw. Si kai lawm tuk. Dingdi hi ruahchannak te le tlaihchannak tein min ah hin ka rak sakmi si ko. Le kei hi Dingdi ram i a rak rami ka si. Kannih khua cu kan ngakchiat lio in kan khuachung hna khi vei a lawngmi um i mah cu a lawngmi cu phong nawn hna khin a rak um. Mah cu ah cun dingdi kha a rak tleu. A rak tleu i mah cu a rak tleumi cu a par i ai dawh tuk. Le mah cu cu hmunkip ah khin an par. Le nihin ni ah Aizawl le Mizoram ummi nih cun zeilo khin phot khin vai Kawl holh cun pan u kan timi khin mah cu dingdi cu an cin la le an inn pawng ah khan tampi an chiah la. Le cun zeilo kawkal zong ah khin kawl u law dingdi nan ti ahcun cu par cu a ra colh la Mizo nih khan tampi an chiah. Le khakha kanmah kan dingdi Lungler nih dingdi kan rak timi si khuadang ka thei lo. Le cucu kannih kan ram tu ahcun Halkha te hna ka ra i ai vai a nung kho lo caam a si hnga mah cu inn dingdi kan timi cu a um lo. Le hla te hna rak cuangmi khi ai dawh tuk mah mah cu inn dingdi te cu. Le mah cu khawh cun nungak tlangval le tiva kan kal tikah mah kha tikah khan a bubu in kan kal tikah khan pangpar ai dawh tukmi atu zeilo bantuk khi si vei Easter Sunday i pangpar bantuk thawhṭhan pangpar bantuk i pangpar a varmi a sau nawnmi le amah a kung tu cu amah cu thingkep par si ve i thingkung ah khan a kheumi si le sihmanhsehlaw a kung tu cu mitku par bantuk senri par bantuk a karlak deuh khin a um i mah cucu a par i ai dawh tuk ve. Cucu ka rak thei lo i ka hal hna tikah upa deuh ka hal hna tikah mah hi ram ding di a si ti le zeilo i Clifford Van Thang i a hla chuangmi ramding di par he kan leng lai ti oh silo silo vai Clifford Van Thang silo sorry kan pa Biak Ceu Thlualam Biak Ceu nih a hla khan ramding di par he kan leng lai timi te hna ding di par he hla ah hin tampi chuangmi um le mah kha kha kan khua nih cun cu pahnih cu dingdi kan ti le mah kha khan Faro ah khan tangli ka kai. Ka kai i ṭhal ah khin lo an van duah i cawpek te hna par te hna vai vahcap zeilo i ke kangvar i an van keuh hrawnghrang ah khin lam pawng ah khin a bubu in pangpar an par. Cucu vawlei ah a keumi an si. Mah cucu ai dawh tuk le ai dawh tuk i mah cucu ka kalpi hawimi cu ka hal hna i hi pangpar hi ai dawh tuk i zei pangpar dah si ka ti i ding di par an ti. Cucu vanzang tlang sopum le vanzang kar i lam pawng ah a keumi si bah cu. Le kha tikah khan aw a si ahcun Laimi nih hin ding di phun thum pei kan rak neih hi. Inn ding di, cun ram ding di, cun lei ding di. Lei ding di kan ti ah lei a keumi le cuko cun thing i a keumi ding di. Le kha tikah ding di kha vei magazine kan van chuah tikah khan mithi kan u Dr. Philip Khimang kha ka hal tikah Halkha nih dingdi kan timi cu Rungtlang te hna ah khin vawlei ah keu ve i a bubu in a keu i mah cucu ai dawh tuk te a bubu in a keu i mah cu vialte cu dingdi kan ti ti. A si ahcun mah kha dingdi cu ka mui in ka hmu ko nain Halkha ka um lio cun kai ton lo caah vei mi ka rak hal hna lo. A van chim i ka fiang ko. Le mah cu pin cu nan nei dek maw? Le cu ahcun dingdi timi cu vei theih ten duh taktak nak ten ka van vei ka rak phuahmi a si i kanmah kan hla zongah Tona he Tona nih a phuah i kei nih a bia kha tlawmpal ka bawmh ve mi kan ding di hla cu Ka ngak ko rih law maw ding dipar dawte kan dawtnak a dong ti lai lo ti kha si. Khi hla khi ṭha tein ngai hmanh a bia a thuh ning cu mah kha ding di kha kan ram zong si kho nungak zong si kho kei ka caah cun nin ni ah hin ka hngak ko rih lo ding di ka ti ahcun ka ram hong ka hngak ko democracy na hmu lai ka hong tlung lai kan i tong la nupi ka neih cang caah kei cu mah cu ka ram he kan i tonnak ding hla si cang nin ni ah hin kan Lairam nuam chungah um duh ve tin hram leng hmanh nang law san a tlai lo ka hngak ko rih lo ding di par dawh te kan dawtnak a dong ti lai lo bantuk man zeitluk in thah a thlum al mu le mah kha kha kan ding di hla kha a si le cu zong cu vei kenret ah khan oh kenret ah khan vei a phuahtu kha a dang deuh in nan rak kan an rak ti le a poi ngai hlasak thiam Zung Iang nih a sak i a ṭha tuk sihmanhsehlaw a phuahtu kha kanmah hla hmanh ah kan ding di kan hla vei khi zeilo khi kanmah i kan hla kan logo bantuk mah kha kha a si ee ti kha ka van chim kai lawm. Siseh, sau lakte tlamtling tak an na vun kan hrilhfiah i a ṭha taktak si. I Zung Yang nih a sakmi kong he pehtlai cun a herh si le taza zong kan i cuai te hna lai cu te. Mi hla lak cu taza i cuai khawh si. Capo bia. Siseh, Lalpi pa sin kan lan tiah David hi ka zoh lengmang i hal an duh ko lai. Pakhat khat cu hal an duh lai ti ka ruah. Silo le comment pek an duh lai ti ka ruah ai. David kha bia hal ding maw comment pek ding in ka hin Pu Zel kha tuzan caan ah zeidah chim na duh zeidah comment pek na duh mi te kha caan ka vun pek ta ve lai David. Siseh, Pu Fung lunglawmhnak tampi ka nei. Si hla lei i a uar ve mi ka si ruangah hin te. Yen ka pu ka pu Zel he zeidah hal ka duh ti ahcun hmailei ah teh ṭhangthar mino nih hin kanmah Lai kan kan Lai hla hi a ṭhanchonak ding ah hin zei bantuk ṭuanvo dah kan neih le zei bantuk thil dah tuah sih law kan hla le kan bia le kan hla in kan ṭhancho khawh la timi te kha siseh law lunglawmhnak tampi ka nei. Kai lawm tuk Kawi David na biahal bia cu upa lungfim hla duh taktakmi miphun bia le hla dirkamhtu i biahalmi si nangmah bantuk mino nih cu bantuk tiang i ruahnak na van neih khawhmi cu kai lawm kan upat le si kan Lai bia le hla ṭhanchonak ding ah hin CACC nih biatak tein rian ṭuan le cu ve bantuk cun kannih hi kan no lio te hin vei Ding Di Music Group kan rak phuah chom kan rak vei dirhnak he mah cu lungput cu rak si. Kan hla hi mi nih an kan sak piak lo i kanmah Halkha le Thantlang lawng kan sak peng si ahcun cucu kan hla hi a kau kho la lo kan ti caah kanmah Ding Di i first series kan ti bi zong ahcun anmah Tahan i ummi Zodi hlasak thiam takmi Mizo hla sami Mizo di hlasak thiammi Lal Engkawl kha kan rak sawmnak si. Cun a pahnihnak ah kanmah Halkha nih kan sa ko nain kanmah Halkha pin ah khan Falam i kan unau chungin an fa zizing zong kha kan rak sawmnak si. Cun atu i Tona zong cu anmah Falam kan ti lai maw cun annih khi Mizo holh holhmi an si. Le kan i timhmi cu vei Matupi lei zong kan phak khawh lo caah si. Cucu ka chim lengmang mi si kei cu. Kan Laimi ah hin hi miphun a ho ho ti kan um lo le hmun khat te ah ting kan kal la. Kan hla zong kan sa ṭi la. Cun Falam hla zong kan sa la, cukah cun Zomi hla zong kan sa la, Mindat hla zong kan sa la, Matupi hla zong kan sa la timi te khan kha te khan kan kal tikah sihmanhsehlaw an hla cu ka sak te zong ka aw lai la. Kha ca kan kan hla te kha kan ṭhanchoter ve la, anmah zong nih ṭhanchoter ve hna seh. Kan hla kan ṭhanchoter la, kan kilven la. Kan ti i mah cu caah cun mah cu kilvennak ding cun atu cu ramchung kan um ti lo ramleng kan um caah zeidah a ṭha cem lai kan ti i cucaah cun Dingdi Music Magazine timi kha kan chuahnak kha si. Le ka khan Lai bia le hla ṭhanchonak le Lai bia le hla rak ṭhanchotertu zong kha laksawng kan pek hna ding di uat tiang kha kan pek hna. Le mah ka kha atu zongah mah kha dingdi kha dingdi music group cu kan um ko rih nain tawn ah zong thi lo keimah zong ka thi rih lo. Sihmanhsehlaw dingdi group kha an um ṭhan ko Halkha ah. Sihmanhsehlaw kha kha kei cu a ṭhalo lei in ka hmu lo a ṭha tuk. Kan music group cu kanmah nih khan a dirh hmasa kan si. Cu ahcun an van dirh duh rih ahcun cucu mah kha kan ruahnak ai khat tinak si ko le a ṭha tuk. Dirh hna seh tampi zong um seh nak pahnih kan um atu hin le pathum pali zong panga zong um seh mah kha kha cun kan i timh cemmi cu mah kha si ko. Kan hla kha kan Lai hla kha miphun dang nih tampi an sa la Kawl zong nih an sa la tahchunhnak pakhat te kan pek hna la kan lai tam tuk Kalaymyo veli ah kan rak zuar le kan rak zuar i Kalaymyo in vai Aizawl ah kan rak kal i cu ahcun Mizo pawl he kan hmunkhat kan kal cia in mi an rak si cucu nungak te nih khan kan kal pah cun hla ca sa i kei ca rosung bik ah cang ko seh timi kha a hram thok bak a dong tiang bak kal pah cu a sa Le cu te cu ka hal. Mah hi hla hi zeitindah na thiam khawh ka ti. Amah cu Mizo holh holhmi si, Mizo bak si. Zeitindah na thiam khawh ka ti. Hi hla cu kan khua a lar tuk si a ti. Amah Mizo cun hi hla cu kan veng ah te cun a lar eh a lawng a ti. Le mah kha kan nih kan duhmi si. Anmah Mizo hla zong kan sa ve la, kan hla zong sa ve hna seh, miphun khat kan si. Mah kha kan dawtnak zong kha um la. Mah kha kha cu za cu atu ah zong ah khin uang ngai in ka chim zungzal mi cu kei cu music group kan rak ti zong ah hin vai khi zeilo ten miphun thleidannak um lo ten mah kha te khan vai kan rak hngal. Pahnihnak keimah si lo nain ka van chim chih ṭhiam la. Atu i kan Halkha i music group i dirh hmasa cemmi Seino Music Group i an leader cu Falam kan unaupa Biak Hmun si. Cucu ai dawh tukmi si cu. Le miphun kan um lo, Laimi dih kan si, unau dih kan si timi kha mah kha music nih. Cu ahcun nin ni zongah music kan sak tikah an kan fial si ahcun Tidim hla zong kan sa ko la, Falam hla zong kan sa ko la. Music nih boundary nei lo. Sihmanhsehlaw kannih cu miphun nih khin nenhmi kan si caah miphun sang hla kha cu Mirang hla zong khi atu ka sa ti lo le zeiruang te cun kan hla te hi kan sa lai. Cun Kawl hla zong hi Laimi nih kan uar tukmi hi a ṭha lo. Falam ah vei kan Halkha student nih fan kan rak kawl i Falam Thawng Hall ah hla kan rak sa. Keimah nih Kawi Kep Ling i a bia tuahmi kei lungkuaitertu timi kha Mirang hla he fungkhat le cucu ka rak sa. A thaizing ah zeilo kha Cinmual tlang na liam ni cu santlai lo val ti a ti a phuahtu Pu Ca Luai nih a ka kawh i Kawi Zel Zeitindah nanmah university siangngakchia nih Laihla nan sak duh lo ahcun zeitindah kan Laihla cu zeitindah ka karh lai? Ka ngaihchia tuk zan tluk i ka ngaihchiat um lo tiah kan hawile nih Kawl hla lawng te an sak cah sa. Cucu mah kha kan lungpian deuh si. Tuzan zong ah ka topic ah ka ti nain kha vai a um ti lo caah mah kha kong kha cu kan chim ti lai lo. Kan Laimi nih Lairam ah pura an kan hnuaimi kan lungfah lomi le Laimi nih concert ah Kawl hla kan uar tukmi tluk i ka lung vai khi a ka hnurmi he ka lung a fahtertu i thil dang he a tam lo. Cucu kan unau kan miphun nih kan ti ding si cu ahcun nang le kei cu Kawi David Laimi kan si caah kan Lai hla te kan sa ko la midang hla kan uar lo kan ti nak si lo cu kan ṭhanchoter la a bia zong kan remh la le tu kan chim lengmang mi kan Lai hla i a bia zong kha a thuk mi kha heh kan kawl la a thuk mi cu kha dah um atu ah khan khua kip ah khin an cauk khi va zoh hna law pupa hla an timi an ṭialmi vialte khi Lai holh thuk lawng te si kan khawmh khawh i hla kan tuah khawh cun cucu mino zong nih khan cucu kan hla ṭhanchoter pinah kan hla kan bia ṭhanchoternak ding kha si. Le cute cu tinhmi kan nei ko ee. Kan tinhmi te zong cu kan kal cuahmah ko. Le kan music atu kan group zong cu ding vai khi a kawh a sau tuk ai kan ti le ding di group kan ti le atu member tampi kan um ko member kha ram chung he ram leng he kan um le mah kha kha atu te cu activity kha cawlcanghnak kha tlawmpal te kan i din. Zeiruang te ahcun kan ram chungah hi tluk in ngaihchiat in ral an doh lio ah kan nih nih hla lei in kan ti tikah khan anmah an feeling kha kan hrawh sual lai ti kan phan caah khan mah kha si. Le cu ahcun ral dohnak lei tu ah hin focus kan tuah ve mi si. Kha kai lawm tuk. Tling ko lo ma David? Tling ko, tling tuk ko kai lawm. Asi ahcun kan caan zong vun kal ko na te kan bia he vun nuam hluahmah i a kan zohtu zong an ṭhahnem ngai ko i a donghnak si atu a donghnak tak sang lai lalpi pa zong kha ka ngaithiam lo ka lung a phut te vun chuak i Falam Thong Hall kong te hna ka vun chim pa fa nan kawlnak ka vun chim i chim awk a ṭhat lo si le chim duh hlah i ka cung balte a phun nang ka ruat hlah law A pengpeng pa zong nih a phozar pah ko caah khan kan van hal lo lai i lungji a poihnak kong kha tuzan ah tah chim awk ṭha lai ma. Oh, mah ka kha a si. Pengpeng pa hi kam khat le cun ka hmanthlak vai khi o ka thlalang ka thlalang si ngai cu. Kei cu mi nih khin ka palnak khi an ka vai chimh tik an kai lawm tuk. Amah zong khi kai lawm tuk i hika i Vancouver hon zong ah ka inn tlung lo nain ka va kawh i ka inn ah zarhkhat ka tlunter. Le zei ruangah ka ti si ahcun vai anih zong ka bia le hla thiam ve mi si. Le mah cucu dakaw atu ka hla ngai ṭhan i ka hla phuahmi pawl khi mah kha kha kei cu kan Bible ca i a dik ti ko dingmi a hmaan an timi khi ka khi ka hna ka do cemmi si. Lai holh nih ai dawh tukmi a dik ti kan neih ko mi a hmaan ti a ti viar mi khi a hmaan ti cu kan vei kan Lai holh taktak ahcun a hmaan timi cu kha ngakchia kha mah kha vei pangpar le mah kha vei thlai pawl kha tongh hlah a hmaan sual la a hrawh dih sual la ti dawh si cu hmaan timi mah kha changkah paw a hmai a chia la u mah kha chang kha a hmaan sual la ti dawh si cu hrawh dawh si cu hmaan he cu tikah cun dik le hrawh cu opposite bak dawh si cu mah cu cu kan pa le na kan hmanpi cu Cucaah cun mah kha kha a hmaan ti khan hla tam tuk rak phuah ai keimah nih. Le cucu kan no lio ah kan rak i ven khawh lomi ni he kai khen he ka thei bak lo peng pa nih khan recording ah khan kha ka thlantlang pawl nih vai zelo pi thawng su nih kal ding kha vai thlantlang vai ṭuanvo ah khan mah khakha a rak tla. Thlantlang peng kha Pi Thawng Su nih a va kal seh. Le Pi Thawng Su nih kal pah khan Kio Hmung te kha HB vai zero kha TABC hla kha na thun piak hna la ti seh. Cucu music ka tum dih cang i thun ding ka seh. Cu tikah ka kal anmah sin ah khan ka kal ve i vai an music tum ah khan an lam vialte kha vai keimah le vai minung pahnih nih khan kan tum piak hna. Le kha tikah mah kha recording i kan kal kha inn lawi ti loin ceih ka sang guan in recording ah khan Kio Hmung te ah a kalmi kan si. Kha khan ni ka rak ka thei ti lo. Cu hrol zong cu hrol awk kha a rak um hnga lo mu. A zia te cu Pi Thaw Su ne i Chin ku zale a kal i a kalmi ka khan to um lomi cu a kalmi ka si caah a si a ṭha tuk mah kha koi tawk te vai salam ka pek capo pakhat te ka van sai ve ta la mah he pehtlaih khan Dr. Sang Kung sinah khin vai Sainawl Ling kha rak um cu nih cun Christmas ah capo a kan seih piak mi cu oi khan cu darling ka ṭaih le Mah cu darling ka ṭaihnak ka ṭaihnak ah cun Doctor Sang Kung i a bawng biachung nawh kha ka lakter sual te. Le kha tikah khan zeitindah ka ti lai ka ti vai Doctor Sang Kung le ka ṭih tuk fawn. Le kha tikah khan vai thingkuang le vampang karlak ah ka chiah te. Le vampang karlak ah cun ka chiah i vai a lawi ahcun ah ka theih tung lo ti phun khin zeitin dah vai a chuak te ko lai ka ti le ka kan ka chiah te. Mah cu bak ahcun a hong lawi le anih kha bawm chung nawh kha a van hlam colh bak ve te. Sainawl a ziah ka thil dang ko tung ka bawm chung nawh te a van ti le cu tikah cun vei ah zu nih le maw ṭei ka ti te le a um ding si ko nain ka chiah ko ka te zu nih hlama ṭei le si a van ti le mah cu tikah cun mah cu ka van chim khawh bak cun thingkuang cu a van thawn le zu bak kha phulhut te a van chuak te zu bak kha salam ka pek te kha cu vial cu Siseh siseh capo nan vun kan sei pi kan i lawm tak si. Mizoram Aizawl zong in vapual nih an zoh i a dik le a hmaan timi hrim khan lai an rak piak tuk cang ko kha siseh Lalpi pa nangmah biahal ding tampi na ngei ve lai alawm. Biahal biahalnak cha cun vai lawmhnak tu ka chim lai. Henry tu ka vun pek ṭhan lai. Pu Zel tuzaan na kan ṭhutpi mi kan i lawm. Pu Zel he kan khua he auto ah thlaruk hrawng kan um ṭi nain tuzaan he bia kan ruahmi zat he a story he ka thei bak lo. Tuzaan he vai ah thlaruk chung kan um ṭi mi nain a story tampi zong a vun kan ruah e keimah pumpak zong in ka hna ngam ngai ka vun in lawm ngai timi te kha a vun chim caan a pekmi hrimhrim lawng si loin ka hin kutke a khawngmi kan Hakha CDF ca hrim i ngaihchiah chawva tiang in a vun kan hlutmi kha ka vun i lawm tuk pin ah khan atu he Pu Zel he Ottawa i vaya concert kan ti le carual u nih tuahmi fundraising concert paoh hin ka rat lo cu si kho lo ti kan hnulei zongah a um chung zong kan tuah. Mah hnu ah khan a um ti lo hnuah Vancouver ba rak tlun hnawh rih a rak kan tuah pi rih i fundraising tuah paoh a thong thong bak i pangpar he kan hmuh piakmi si Pu Zel he. E atu zong he meithla ni hlei kua zong ka ra rih lai ti. E na rat lo cun si kho lo ti kha rual u zong nih an vun ti. Ra rih lai cu zong cun pangpar kan cei la kan hmuh pi ṭhan rih ko lai. E ka ti kan Kawlram miphun a daw bak mi cun zeiti lai amah a ti khawhnak zawn tiah si khawh chung i zei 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 ti lo i ṭan a la khomi ṭan lak duhnak thinlung a ngeimi si timi te kha vun chim ta duak lo awk ṭha lo cah khan ka vun tanh ta duak mi kha si. E, cun tu kha Pu Fung kha Henry nih Pu Zel a vun hal i zei than ah nuamh bik a vun ti lai hla hla kan vun zun hla kan vun sak guitar kan vun i tum vun ti ah khan na vun i nuam tuk mi kha ka vun tuah khan maya tu he Ben phunphai na rak um lo bia si hlasak cu na rak thiam pah ve ko la ti ka vun ruat pah e. Pu Fung zong na lungleng pah ṭheo lai ka ti. E kan hnu lei kha na Facebook ah khan taka hla na sak lio hna ka hmuh cu Pu Fung zong kha na rak men lo ma kha Ṭhisai hna rak chuak hlah seh nang me ṭhisai ai zong ah um ve kho men mi na si. A zei zong ah caan ṭha kan pe hna selaw i ton caan zong um te lai e. E vai ah Kawivit zong sia cun ka hin tuang bik kan ralkap hna ka hin a khawng deng mi zong kha nan biachimmi kan ngaih tikah mipi tu he kan lung na kan hnoter mipi tu thazaang na kan pek kan kut kan kut kan ke a tlamtlin lo zongah kan nunnak a tang rih kan ke in duh tawk kan cawl khol zong kan mit a tang rih a tangmi zong zong in kan ram le kan miphun caah a si khawh chung kan tuah le kan ṭuan le timi nan thinlung hrimhrim le Zeitilai nanmah nih nan i zeitilai ram dawtnak thinlung taktak nan ngeihmi kha upat awk pek awk ṭhalo hrimhrim nan si i nan thinlung hrim hi vei ah khua le ram miphun a dawtu Pathian a ṭihzahmi miphun chung a chuakmi nan si ko timi te kha le upatnak zong pek lo awk nan ṭha lo timi te kha vun chim ta duak ka duh i zeisung atu zan ah kei kha tangka update tu ka si ca khan tuzan hi ngaihchiah chawva he rak kan lengmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zarhpi ni zan zong kan i tong ṭhan hna lai he tuzan ah pe rih lo mi zong si hna seh pe cang zong si hna si law kan kan ralkap i aa khawng dengmi zeingtilai ke cu kan chim bantuk khan ke tuh cu thla hnih ah thla thum ah remh a hau ti bantuk te pawl le ca khawngmi kal umnak ti bantuk tete pawl zong ah khan nan nan ngaihchiah chawva kha rak ṭang rih ko hna sih. Bawipa tu nih thluachuahnak rel cawk lo um pe cio ko hna seh ti te kha vun chim ta duak ka duh is ko kha Henry nangmah sin ka vun pek la nangmah ne khan zei zong vialte kha la dih te ko. Siseh kan biaruah nuam bia ruah lengmang cun zan khua dei ding bak kan si tu hi New York lei cu khua dei deng cang. Tomorrow a duhnak nazi cheu lawng a duh cang tu hi. Nan nih Vancouver lei ah khan cun tuan pa rih lai DC, Indiana le hika cun Eastern part of America kan ti ko lai. Mah ka lei ah hin cun khua dei deng cang e. Cucaah cun kan bia hi a dong ding si lo e, donghnak te kan hal lai na kan phit khawh khan nangmah nih thla na kan cam piak bia le kan nih kan donghnak ah Pathian sin ah thla kan cam lengmang e kan donghnak kha ka pa nangmah nih thla na kan cam piak te le donghnak kha kan duhmi cu music and drug ti si atu chan ah hin cun Google zong khan va kawl len hau ti lo artificial intelligent an ti AI AI chan he AI chan ah kan fale cu AI chan an nung ko cang le he kanmah chan he computer chan ti si kan fale chan he cu AI chan si le kanmah he AI he tlawmpal te kan vun mi ta lai kan vun tong ta lai ma khe khe second pakhat ah kan duhmi khe a phit dih taktak ma kha Thi sign kha an rak hal le zei ruangah dah hla nang he drug hi na tong ve tiah an hal si cheu na zuk ve tiah si cheu ka zuk i ka vun rit bak ka hin vawlei cung ah hlasak thiam bik ah ka rel ti ma cun ka thinlung he dai tuk e mah ka sak khan cun a nuam tuk cang e ka aw that ka a zual ti hlasak kha ka thiam chin te cun Iron Cross ah khan pakhat nih tete khan ve mi ṭapu hmok tan zong khan ṭial ko kha min ka vun philh ca mah nih khan chimmi chungah khan number 4 Aaron he a soi awk pakhat ka thei lo te zeicah hnangamnak a ka pek te music kan tum tikah siseh hla kan sak tikah siseh ka thinlung vialte khan hnangamnak daihnak ka pek tikah a soi ding pakhat ka thei lo te sihmanhsehlaw Drug nakin a ṭha deuhmi Jesuh Khrih ka ton tikah cun amah kha ka hlawt i Jesuh Khrih kha ka zul lai ti. Cucun atu kan fale chan kan vun zoh ṭhan ve lai. Kan fale chan kan vun zoh ṭhan tikah hin drug and music AI kha kan vun hal a si ahcun artificial intelligence te nih khan a kan picalhmi cu musician pawl nih drug an hmannak a ruang cu amah nih khin emotional feeling tampi bawmh hna ti. Mah ruang khan hman ti. Cucaah cun nang hi hlan lio bak ah nanmah chan nih music rak thiammi cu khi a rak lar taktak khin an si nanmah chan ah cun kan hei ti ko lai. Cun Laitlang kha music kha pawtka zong si mi minung zong khan rak tam lo. Tikah nang cu atu na kong kha na vun chim thluahmah tikah khan Pathian duh ngaimi, Pathian ṭanh ngaimi Khrihfa kan si ahcun kan ral hmanh kha dawt ding a si ti na kan vun chim tikah khan a fiang komi cu Pathian na ṭih zah ruangah atu tiang music sian na rak si ko na tein na no na ṭhawng drug addicted zong na si lo timi kha a fiang. Sihmanhsehlaw Pathian aa bochan ve lomi hna atu ṭihzain te hna nih chim bantuk Iron Cross i Jesuh Khrih a rak ton hlan i drug kha zeitluk in dah khua an rak sak ṭi ti a chimmi te hna cun kan vun hmuh tikah khan nangmah nih mino ca na siaherhmi cun hei ti ko usalaw atu chan zong ah hin mi cheukhat tampi kan fa kan nau mi hmai ah hla ka sa cang lai cucun mipi khi huham ngei tuk ah tuk tikah ṭihnak an khat ve. Hlasak i a ral Pu Biak Biak Nawl hlasak hlaphuah thiam pa nih khan a rak kan chimhmi solfa kan cawn lio rak kan chimhmi cu music hlasa pa nih a ral ngan bikmi cu ṭih si te ningzah ningzah le ṭih mah khan cun aw kha chuak ti chuah zong aw lai dih hman ti lo ti. Cucaah cun minung tampi hna nih mino tampi hna nih hla ka sa cang lai an ti ahcun zeidah an hman ti ahcun drug an hman. Zun hman lo zongah khan a rim nam lomi drug sepiam ah pakhat an hman tikah mipi hmai ah very excited khi hlunghlai ngai an thinlung kha mah ti khan mi hmai ah ti khan performance khan tuah kho ti kha si. Mah ti khan nangmah nih nang musician zong na si, hlaphuah zong na si, nangmah kuṭe zong a tummi sam ni si tikah mah hna kan mino caah cah ding. Hi hi cu ṭha ṭha lo timi kha vun kan cah ta law a dih nang nih thla vun kan cam-piak beh caan na pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka lawm tuk. Kuzel chikhate na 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 vun chim hlan tia thla na cam beh lai cha khan atu na te kha text message vun kan kuat e. Vaya kan kan fanau le a khong mi hna cha khan Ka hin Vancouver khuasami Pu Van Lian Ceu nih khan dollar 300 te Canadian dollar 300 te rak i tel ve lai ti a vun ro ka vun rawn lai a vun ti caah cung lawmnak tampi ka ngei. Kutbeknak te vun vun lawm ta ve hna selaw Van Lian Ceu nih dollar 300 rak rawn ti kha vun thanh ta ka duh i Van Lian Ceu le chungkhar fale hna Bawipa nih chuahnak an pe ko hna seh. Hmailei zongah Kawlram miphun ca pekchanh khawhnak thazaang le lungthin ruahnak in chap ko hna seh timi te kha tuzaan ah donghnak vun update chap ka vun duh mi si lawmhnak tampi ngei. Pu Zel vun pe ko thla na cam dih lai ca ti ca sin e. Le Pu Henry na biahalmi van luh hlan te ah ka lung i tapmi te pakhat te ka van chim ta lai cu kan van leh ve la mu. Atu i Pu Van Lian Ceu a timi kha vai a min ka van theih caah khan ka van chim duhnak kha si. Le zeilo ah hin Mirang nih hin vai dothlennak zong a si ah cuko cun mi harsa mi bawmhnak zong si ah fund an raise tikah hin A bik tak in business men sinah khin fund he an raise tikah khin khi khi an hlawhtling cem si. Politics zong nih khin fund an raise tikah hin vai business men sinah khin vai fund an raise tikah khin an hlawhtling cem. Le mah kha amin ka van theih tikah khan ka van chim duh caah si. Pu Van Lian Ceu hi Vancouver ah hin construction khi company neimi si. Le amah hi atu a kut tangah hin minung 30 hrawng rian kan ṭuan i keimah zong hi mah cu ahcun vei rian ṭuanmi ka si ve. Le mah kha tikah annih nih khin an duh si ahcun vei tampi khi an tuah khawh. Le cun kanmah kan Laimi hmanh ah hin atu ah hin Vancouver ah hin cu ti construction vei company neimi hi atu pali panga hrawng um cang. Le mah khakha a dang zongah khan businessman a tuahmi nih khin an lung a thawh i an an lung a pem si ahcun mah khi a ṭha tuk cu ahcun keimah ka umnak khua a si caah le ka rianṭuannak a si caah Pu Van Lian Ceu cungah khan lunglawmhnak tampi kan nei. Amah a company zong ka Pathian nih thluachuahnak pe ko seh ti kha chim ka van duh le le kha si ahcun atu Pu Henry biahalmi te kha ve donghnak ka van chim lai. Le kei hi zu hi a duhmi ka si lo, kuak zong a duhmi ka si lo i hla ka sak tikah zeihmanh kuak ka zu bal lo, zu ka ding bal lo. Sihmanhsehlaw ka hawile kha zu an ting dih. An din dih tikah ka zulh peng ko hna. Le a dang hmanh hi ka dang peng ko hna. Ka kal ka kal i ka khual i kai ka cu atu ka chim na cha kan a van sau tikah mah kha tikah khan kei nih khan an capo saihnak ah khan i hrawm um ve kha ka duh tikah an zu ka tawm pal te ka teh piak hna. An an kuak kha ka van teh piak i mah cu kuak zu le zu ding in kum thum chung ka um ve. Sinain kei cu capo saihnak lawng ka hman. Zu ka duh lo kei cu. Ke ka lung hrimhrim ah ka duh lo. Le kuak belte cu vai ti kum thum ka zu ka zu la lo ka ti ta a har ngai. Sihmanhsehlaw pa pakhat nih kan lung kan i tei khawh lo a si si ahcun mi nih hman tlak lomi kan si timi lungthin te khan vai kuak hi cu kai vai khi ka hlonh khawh ding si ka ti. Kuak zong cu ka zu la lo ka ti a dih ko. Atu zong a khu zeitluk hmanh ah a ka ti zong ah ka lu ka pawng ah zuan din zong ah zeihmanh ka mit thinnak pa ngam lo. Le cucaah cun keimah ka lungput hrimhrim khin kuak le zu nih kan Laimi zeitluk in thla a kan hrawh. Kuak kha cu um ko rih seh, zu nih le zu nih a van in telmi cu drug kha si le hlasa vialte kha kha tein an kal le kha tikah an nun khi zoh tikah cun an nun kha vei chantlung tiang vei phan lo khan vei a thimi kha tak pian nan hmuh ko lai. Le Kawl ka hawi le zong an sia, Lai ka hawi le zong an ding dih. Sihmanhsehlaw kei cu zu kha cuti dingmi ka si lo. Le a hnu ahcun zeidah a si tiah cun kan ram khan kan van zam tikah ka nu le ka pa san ka um ti lo i cu tikah cun zu zong ka tawn ti la lo, kuak zong ka ti ti la lo ka ti. Cu tikah cun kha kha ding lo ka um. Le cu tikah atu zongah hla kan sak tikah khin ka hawile nih zu an din si ahcun an din ko la. Sihmanhsehlaw keimah nih khan kha bantuk kha vei duhnak lungthin zong ka nei lo. Cun zu ka cu vum rih seh drug hrimhrim cu pakhat hmanh khi a ṭhet zong ka ṭhet lo. Vei kan ṭhet si ahcun khi kan luan kho. Cuahcun cucaah cun atu i a kan ngaitu kan fa kan nau le hna zong mah kha bantuk kha music nai timh si ahcun zu ding bak hlah. Kuak zong zu hlah. Le sihmanhsehlaw mah kha kha he khan a ṭhami thil dang kha mah kha khan tuah ko. A bianbia khin eidin te hna, cuko cun atu juice te hna, cun aw ṭhatnak te hna ah khan zei bantuk thla vei a ṭha thei thla ṭha kha na ti si ahcun kha kha na tei khawh hrimhrim ko la. Cun a biapi cem cu lungthin ka si ko. Pasal na si Laimi hlasak minthang nai timh si ahcun na lungthin nai tei lo si ahcun na minthan mi cu na caah thihnak si lai. Le cucaah cun minthan na duh taktak si ahcun nangmah le nangmah nai tei hau. Nangmah le nangmah nai tei si ahcun zu din hau lo. Zu din lo in um khawh tuk si. Kei cu ka pawng ah zun din tikah vai kan Laimi cu zu kan ding ngai he le refugee ca te hna Delhi rian kan ṭuan tikah cuko cun music lei kan ti tik zong khan zu an ding an ding pah lengmang ko. Le kei tu cu Pepsi hna kai cah le capo an saihmi kha he ka sai ve le kai nuam tuk ko. Le cucaah cun Pathian thei bu ten hla sa hna seh. Kan hla ṭhanchonak dingah, zun hla ṭhanchonak dingah, zun hla i a tlaunak hnga lo heh tiah tuah ding ti nih kan i zuam. Le mah hi zong ah hin zu tel bak hlah seh kan nih kan ti ko. Di vei Kalkeri cu ka khua si lo caah ka chim ngam lo. Kalkeri a ding di concert kan tuah. Cun Vancouver ah ding di concert kan tuah i a tumtu zong a satu zong zu nan din i zurim nan nam si ahcun nan tum la lo. A bia bia drum pa kha zu din a si ahcun a tum la lo. Ding di concert ahcun thil dang ah ka chim kho lo. Ding di concert kan tuah hrimhrim a tumtu zong a satu zong zurim an nam kho lo. An nam si kan ti la lo. Ding di concert hi Lai zun hla ṭhanchonak ding ca kan tuahmi si. Mah kha khan zu kan din si ahcun mah kha kha mah ai nuammi a tuahmi hna he kan lo lai. Le cucaah cun kan ram na dawt bia le hla ṭhanchoter na duh cun zu lo tein ka ti. Mah kha tikah khan ding di kun sa ta ho mah zu ding mi pakhat um lai lo. Le cucu keimah ka kal ning se Pu Henry na na ka halmi te zong cu ka van chuah kho dek maw le kan fa na kan nau le zong nan aw ṭha taktak chuah nan duh si ahcun atu bantuk aw ṭhatnak vei jut te hna cun thei te hna a dang thil kha hmang u law drug kha cu hmang hrimhrim hlah u timi kha kan nau le zong kha ka van cah duh hna le cucu kai lawm tuk. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Tu cu nangmah nih a donghnak thla van kan cam piak law hmailei zongah hi bantuk hin caan ṭha caan rem Pathian nih a um si ahcun rak kan pe ṭhan te ti zong ka vun cah chih ka duh i mi cheukhat hi voikhat auh i voihnih i auh hi har ngai. Cun mi cheukhat hi kei cu pastor ka si ramrian kong chim cu aa tlak lo ka ngamh lo timi zong kha a um an um pah i Kei cu kan ram le kan miphun caah cun ngamh le ngamh lonak sa khan cun an nunnak hmanh thap ahcun kan caan le kan thinlung ummi cu kan pek ding si ko ve ding si ko timi kha ka ruahnak si. Cucaah cun hmailei zongah Pathian nih caan ṭha caan rem um cun Laimi phun sinah na siaherhnak bantukin bia kan ruah lengmang ti zong kha chim chih ka vun duh i atu cu nangmah nih thla rak Ate pakhat te mi ka vun i tan ta lai. Ah, sorry. Kha. An vun hrelh sual lai si lo. Kha kha a donghnak ah Pu Siang nih a rak ṭialmi si. Rosalyn Ṭialte zakhat ti si. Rosalyn Ṭialte na cung ah lawmhnak tampi kan ngei tinak ah kan kut vun beng ta rih hna usih. Kan i lawm tuk. Tuzan lawng a si lo. Thangzan zong ah sorry, zarhpi zan zong ah thawh khawh ṭhiam si, a karlak zong thawh khawh ṭhiam si. I Rungtlang au theng theng ah min lang a duh lo i pumpak in EC rianṭuantu Rungtlang au thawng rianṭuan ṭuanvo ngeitu hna sin zongah form zong in pumpak in chawnh i kan ralkap hna caah pek khawh ṭhiamṭhiam si. I tuzan a kan lengmi nan zate cung kan i lawm. Zarhpi zan ah kan i tong ṭhan hna lai. Tuzan nak tam deuh in chuah khawh le kutsam khawh i zuam hna usih. Tuzaan ah kan zohtu nan zate cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei timi khan ka bia ka vun donghter i Pu Zel kha thla cam dingin kan vun sawm colh. Thla cam hna sih. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, kannih Lai miphun, Chin miphun vialte a kan dawtu le a fa ah kan thimtu, kan ram zong a ram ah a siamtu kan Bawipa, kan Pathian. Bawipa tuzaan ah kan ram ah nangmah ṭha te kan in biak khawh i kan ram ah nangmah cu bawi bik na si khawh nakhnga Bawipa kannih kan Laimi kan Chinmi vialte hna nih atu ah Kawl Buddhist pawl uknak tangah kan ummi hi free kan dom kan hmuh khawh i cun zalennak kan hmuh khawh i cun atu i hranhram i a kan uktu Min Aung Hlaing ralkap cozah hi kan dohnak ah kan tei khawh nakhnga Bawipa zungzal a kan bawmtu nangmah nih Bawipa tuzaan ah an caan ṭha na kan pek i Bawipa tuzaan ah nangmah sinah nangmah hmai ah hlasaknak in siseh biachimnak in siseh culawng si loin Bawipa kanmah anmah an neihmi chawva tein Bawipa kan Laimi caah a harmi caah kut ka tling lo harnak a tongmi vialte hna caah Rungtlang authawng nih tlang aunak caanṭha nang nih na kan umpi i a donghnak lei tiang na kan phakpi caah hin na min kan thangṭhat. Bawipa, hika hmun ah a rak ra mi hna, a rak i telmi hna, hi authawng a ngaitu vialte hna hi Bawipa hi authawng hin zeidah kan ram caah ka ṭuan ve lai timi challenge cun timhtuahnak le lungthawhnak an neih khawh ve nakhnga le hmailei ah atu bantukin phaisa a pemi hna le Bawipa lungthin tak tein ai pemi hna pinah Bawipa tuzan a pe kho lomi hna zong nih peknak lungthin an neih khawh nakhnga nang nih umpi hna law Bawipa nang nih lam hong kan hruai law hmailei ah cak chin lengmang in kan ral kan dohnak ah Bawipa nangmah cu kan teinak na si nakhnga Bawipa nangmah nih na kan umpi na thlarau na kan umpi kan ral cu na kan tukpi teinak na kan pek nakhnga Bawipa cu hmun kan phak tiang in nang nih kan kalnak ah atu ah rungtlak au thawng aunak hruaitu upa vialte hna zong a thar in thluachuahnak pe hna law mah hi an aunak ca thil dang nih a donhnak hna hnga lo dawnkhantu vialte lakin nang nih chan hna law Bawipa hi tlang aunak hi hinak cak in an kan hruai khawh nakhnga siseh cu lawng si loin rungtlang tlang aunak ah ai telmi kan Lai miphun vialte a ngaitu vialte hna nih Bawipa kan ram caah CNF caah CDF caah cun ralzaam caah CDM a tuahmi hna caah an dihlak caah hin Bawipa kan ram i harnak a tongmi hna caah hin Bawipa lungrual tein kut kan i sih hna i chawva lei in siseh thazaang lei in siseh nunnak thap in hriamnam ken in siseh hi vialte kan ṭuannak hi Bawipa nangmah a kan hruaitu si law nangmah hruainak thawng in hi dothlennak kan tei hlan tiang kan kal tiang nang nih na kan umpinak lai na sinah lunglawmhnak bia chim cawk lo he hi bia cu khamhtu Jesuh Khrih min in na sinah kan nawl ka Pa ka Pathian. Amen. Amen. Lawm. Ai lawm tuk ne kha. Kan zohtu vialte mangṭha dih lo chun ṭha dih lo Sunday zan kan i ṭha te hna Mangṭha chun ṭha ve neu kha.